بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، محمد ابن عبد الله الصادق الوعد الأمين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بعثه الله تعالى بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه واستن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wadjima zangu wa kiislamu, hama nde namna ikao ndo mwazwizoweya, ya ukana haina usiku harumwa lera hama nda zinu, si uka pvamwedja, hahweshelezi zana mbapvi zile ikao ndo zidjo urifayi holiho nde dini yahatru, ne akhira yahatru, insha Allahu taala. Kabla ya raha redja ndjia harumwa ye maudhuu watukufu wa Islam, ndo uomba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluhu Amma Nawalu, ike ho mahala nikao ndo mlio nganyi harumwa hawa ya aman na hawa ya iman bimashiati Rahman. Ndo uomba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ike ranyi, reze famiyi zahanyu, ro wana hanyu, ro wandrume hanyu, ro wadzadze hanyu, wontsi pia ngwao harumwa kheri na amani. Ndo uomba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarihifadhwi ne le bwade dziro ikao ndo la sala rema, ikao ngapvo wandru wendji ikao waremwa ne le bwade linu, ngariombo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana zimshindao, Jalla Jalaluhu Amma Nawaluhu, yapvonese wawo ikao ngwao wawade, yarihifadhwi sisi ikao ndo rabaki ne le bwade dziro linu, yaridjaaliye unono wa kheri na baraka, insha Allahu taala, yaridjaaliye riprofite harumwa o wakati unu, ikao ndo ridjihundrao ho malahoni, rike wandru wa ufanya ibada na uvumbua Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukurubia Mnyezi Mungu Jalla wa Ala, na uomba Mungu yaritowe harumwa ze taabu zinu ikao ndo rilo nizo. Ne mabwade madziro madziro ikao ndo yarema, yaremao, toujours Mnyezi Mungu yarihifadhwi ne mabwade madziro yao. Riombe Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yadjaaliye haina taabu ikao ndo rilo nizo, na haina mdzima ndasi ikao nge harumwa taabu, au nge harumwa mashakili tsokao yontsi, Mnyezi Mungu yamnike unono wa kheri, Mnyezi Mungu yarinike ezidjoka na kheri nasi, harumwa ye dini yahatru, ne akhira yahatru, insha Allahu taala. Watukufu, ye mahadisi yahatru ya leo, mahadisi muhimu yaladhimishiwa haina mdzima ndasi, yende mbio yadjia yaishiliye. Haukana harumwa situation hama nda yinu, na période difficile hama nda yinu, haina mdzima ndasi nguhutadjiyo réconfort, nguhutadjiyo force spéciale, yadjie irumie harumwa wakati udziro hama nda unu. Harumwa période ndziro hama ndeyi, harumwa situation ndziro hama nda yinu, haina mndru ngwendo mbio, yadjuwe ye force yadjoka urumia, ne ze ndrongoo yadjo ufanya ili yahifadhwihe na haina taabu itsokao yontsi, ili yahifadhwihe na haina udziro utsokao yontsi, ili yahifadhwihe na haina taabu itsokao yontsi, yahifadhwihe harumwa izo. Watukufu wa Islam, ngapvo wandru warengao ye confinement yinu, ayi bimaana ye fait yeka wandru wabaki ho malahoni, ha uhifadhwi o unono wahatru, na uhifadhi ila swiha yahatru, na uhifadhi, yani, ila yala maesha yahatru, ngapvo wandru wahisiyo au wandru wafikiriyo ya ukana yo nikma badala an yakuna ni'ma. Ngapvo wandru wafikiriyo ya ukana shinu shari, unu mswiba, ya ukana ngaridjihundrao ho malahoni, karitsuroha, karitswenda muhazini, karitswenda mbapvi hani tsoka uyontsi. Owendji ngwafikiriyo ya ukana unu mswiba, nga wandru wendji ngwafikiriyo ya ukana inu punition ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadiwaza ya ukana harumwa haina ndrongo ikao Mnyezi Mungu hazifanya, eka ze ndrongo zila zo ndrongo ndziro, sha ho mwoni mwe ze ndrongo izo, pvo ukaya rehma, pvo ukaya na irumbi, pvo ukaya na zilipvwa spécial, hosoni mwa wandru ikao ngwaelewao, au ngwendo mbio waelewe ye hikma ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi tasarrufatihi, harumwa izo ikao ndo yafanyao, nizo ikao ndo yadirijeo, nizo ikao ndo yandzao yaonese warumwa wahahe, ili warenge ibra, ili warenge msomo, harumwa zile ikao ndo waenshio, wadjiredjeze hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jalla jalaluhu amma nawalu. Watukufu, ye mahadisi yahatru ya leo, yabaki harumwa ye zilipvwa pvwandwa mwana, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yazihantsi yadje yalipve owanadamu ikao ndo wadjo ubaki ho midjini hao, wabaki ho malahoni hao, ha uhifadhi ye swiha yahao, ha uhifadhi o unono wahao, ha uhifadhi ye maesha yahao, watsende wadjidubisa harumwa mashakil, au wende wadjidubisa harumwa tahluka, au wende wadjangamiza ha djendo djindji, au wende wadjangamiza ha hawa nafsi na udunga ye hawa nafsi moya hao, harumwa zile ikao ndo zarenda waharaziziwa wambilwa wazitawe. Harumwa période hama nda inu, narishiye Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, izo ikao ndo yarambiyao, harumwa période ndziro hama nda inu, ne zilipvwa zahantsiziwa owanadamu wadjo ubaki ho malahoni. Hauka harumwa période hama nda inu, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, kabla raha ye sirikali ne madhwamana wedjadjuha warambiya ribaki ho malahoni, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, nde yatrende yarambiya ya ukana eka pvwabuha uwade hama nda unu. Taun, ay bimaana épidémie hama nda inu, na mbaki ho malahoni hanyu. Sha Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, eka ngu amrisho, au eka ngu elezo ndrongo, yo honesa ye sens yaheze ndrongo izo. Haonesa ne avantage ilo harumwa ze ndrongo izo, harudi haonesa ne marunda yadjihundrao harumwa ze ndrongo izo, eka wandru wazelewa, wazitriya ndziyani, wazifanya hama nde namna yazamba, alayhi afdalu salatu wa atammu taslim. Narenge hadithi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ili rielewe zile ikao ndo ritsashiwao harumwa période hama nda inu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, harumwa hadithi yarengwa ni al-Imamu al-Bukhari, rahmatullahi alayhi, basi ngurambiyo ukana harumwa hadithi yarengwa ni Aisha, radhiyallahu ta'ala anha. Aisha, mdrumshe wa Mtrume, alayhi salatu wassalam, nguziso Mtrume, alayhi salatu wassalam, ngumwambiyo ya ukana, ya Rasulallah, au harumwa riwaya indrwadjine, ye hadithi ngerambiyo ya ukana anna Aisha radhiyallahu ta'ala anha, Aisha, mdrumshe wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ngurambiyo ukana, sa'altu Rasulallahi swallallahu alayhi wa sallam ani taun. Ngamredjezo hadithi, Aisha mdrumshe wa Mtrume, alayhi salatu wassalam, ngurambiyo ya ukana, sa'altu Rasulallahi swallallahu alayhi wa sallam ani taun. Hamba tsiuzisa Mtrume, tsiuzisa Mtrume concernant yahusu ye épidémie, yahusa harumwa ye mabwade hama nda yanu ya épidémie, eka pvwadja bwade la épidémie, pvwadja bwade la coronavirus hama nda linu, e ilazimisha wandru wafanye. Yapvo iyo dalil yonesao ya ukana intsi mara ya mwando ye corona yakahudja, inu ntsi mara ya mwando pvwadjao uwade hama nda unu wa coronavirus, wa épidémie, wa tauni, wa hakadha. Haizo, Aisha ngurambiyo ukana, sa'altu Rasulallahi swallallahu alayhi wa sallam. Tsiuzisa Bwana Mtrume alayhi salatu wassalam, عن الطاعون, concernant yahe épidémie. Yapvo emaana Aisha yamuzisa, haka handza yadjuwe, ehe, eka pvwadja épidémie, pvwadja uwade hama nda unu wa coronavirus, ehe, ye iladhimishiwa owaislamu wafanye. Haina mdru ikao nge mhara ngammonao owandru wafao. Mongoni mwaye, yani wo udziro, yani wo uhara, haina mdru nge mhara, yani wala walo wanono ngo wahara watsidjo sikwa. Wala wasikwa ngo wahara watsidjo hufa. Enda ngaliye namna ye peur iliyo. Enda ngaliye wo uhara namna uliyo. Leo yinu tsisomo harumwa ye journal. E journal ya leo, tsisomo article harumwa e journal ya ukana ngapvo twabibu wa shi Mulhouse. Twabibu ikao, yani médecin ikao nge harumwa mdji wa Mulhouse. Basi twabibu uwo, haonesa histoire, ngamdjo eleza en bref, rirenge faida iliyo harumwa histoire iyo. Haonesa ukana, nyumeni pvanu, dans 3 semaines, pvwakaya mbaba, ikao mbaba uwo hakana sept enfants. Mbaba ulona wana mfukare. Basi mbaba uwo hasihwa no uwade wahe coronavirus. Basi wakati ye mwana, ayi bimaana ye mbaba yasihwa ne coronavirus, ye mbaba nge harumwa le kongo yo, ayi bimaana nge en train de mourir, nge harumwa le kongo ngufo, ye dokteri hamba ukana tsi hawili, ni paro wana hahe, wadje walahe mbaba hawo, o wana waka wahara wamba ukana ngasi désolé, karina usubuti ridjo lapitali, ridje rilahe mbaba hatru. Bala pvo mbaba yahafa, wambilwa wadje watsomlaha mbaba hahe kabla raha yadjenda yadzihwa, wamba ukana ngo wahara. Imagine, uwade, hata mbaba nge mwade, mbaba wa mwana, haza wana mfukare, ye mbaba nge harumwa kongo, o wana kwatsusubuti wende wamwona, watsudjo shumpilwa no uwade unu. E mbaba hafu, o wana ngwa wahara, ngwalahao mbaba hawo o téléphone, mbaba ngulahwa o téléphone, watsudjo nda wamwono, ili washumpiziwa no uwade wahe coronavirus. Idhan, yapvo harumwa omva uwo, ngarihundrao ze aya Mnyezi Mungu yarambiyao ya ukana, يوم يفر المرء من أخيه. Ngapvo usiku, ikao ye mwana, يوم يفر المرء من أخيه, ngapvo usiku ikao na ndo usiku wa kiyama, haina mdru ngudjo hane mwananya, ngudjo tawe mwananya. Tsa zinu ngazandisao duniani. Mbaba, ikao ngena wana mfukare, haremwa ni uwade, o wana kwatsusubuti wenda waona mbaba hawo ho lapitali. Mbaba hawo hafu, kwatsusubuti wenda wamwona dahu ho lapitali wamlaha, hauriliya le bwade. Haizo, ze ndrongoo kazitsi nyangu. Wale ikao ndo wasihwa, haina mdru ngutsongo renda ngutsongo para ye shahada, eba tsi ndapvaha ndjoka hufa, eba tsi ndapvaha, eba pvanu malakul mauti kana udja pvasa, eba pvanu tsi ndapvaha ndjoka hwenda zangu, wala waremwa no uwade wahe corona, ngo harimwa khaufu wa twamaa, ayi bimaana ngo wahara, eba tsi ndapvasa inu. Wale ikao kwadjaremwa, wale ikao ngwani raha kwadjaparisiwa no uwade, haina mdru ngutsongo renda ngutsongo towa Fatiha na uomba Mnyezi Mungu, ili Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamhifadhwi no uwade udziro. Haizo, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, ngurelezo enamna ladhimishiwa ridjihifadhwi, ne namna ladhimishiwa ridjimiliye, ne namna ladhimishiwa rikaye harimwa période ndziro hama nda yinu, na harimwa, yani, période ikao ibali ya souffrance, ibali ya na udziro hama nda unu. Na ridjayi harimwa ye hadithi watukufu. Aisha ngurambiya ukana, سألت النبي صلى الله عليه وسلم, tsiuzisa bwana Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, عن الطاعون, concernant yahe épidémie. Mtrume hauzisiwa ne mdrumshe wahahe Aisha concernant yahe épidémie. فأخبرها, Mtrume hadjibu, na mwishiliye le djawabu la Mtrume. Tsidjoomba haina mdru yaishiliye le djawabu la Mtrume. Ba Mtrume hauzisiwa, ehe, eka pvwadja coronavirus, eka pvwadja épidémie hama nda yinu, ye iladhimishiwa wandru wafanye, ye zaladhimishiwa wandru wafanye, wandru wadjihifadhwi. Yapvo ladhimishiwa wishiye, uyelewe, utriye ndziani e wasiya wa Mtrume. Hauka haina mdru yadunga izo Mtrume yahamba, kadjaparo hatwaliha. O wandru wadungo hatwaliha nde mavantara. Nde haina mdru vantara. Wala wendza ze ankili zindji. Haina wakati yambilwa ukana tawa, wono wakati yendao. Sha wale ikao wo urenga ze nyaswaha zila wausiwawo, basi daiman wo uka harimwa wema. Daiman wo uhifadhwiha, na haina taabu itsoka uyontsi. Haizo, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, o wakati yauzisiwa ye twaun, ye épidémie, Mtrume hadjibu hamba ukana, Mtrume hadjibu hamba ukana, فأخبرها أنه كان عذابا يبعثه الله تعالى على من يشاء. La ilaha illa Allah. Namwishiye le djawabu la Mtrume. Namwishiye namna Mtrume yaka urépondre épidémie. Namwishiye namna ikao ndo Mtrume yaka urépondre o uwade wa coronavirus. Namwishiye namna ikao ndo Mtrume yadjibuo. فأخبرها, Mtrume hamwambia Aisha, radhiyallahu ta'ala anha, ya ukana, أنه كان عذابا. Mtrume hamba kana yo adhabu. O uwade unu wa épidémie inu adhabu. O uwade wa épidémie, Mtrume hamba kana yo adhabu. يبعثه الله تعالى على من يشاء. Mnyezi Mungu ye huipveha hosoni mwa haina mdru ikao ndo umwandzo. Hosoni mwa ikao ndo yandzao. Inu adhabu. Mtrume ngwambo ukana o uwade wa corona, iyo adhabu. Apvo risarelewa ya ukana, twauni inu adhabu. Épidémie iyo adhabu. Hama nde namna ikao Mtrume swallallahu alayhi wa sallama ngurambiyo. Épidémie inu adhabu. Adhabu za bari ngaridjo releza. Mtrume nguelezo. Ye uelezo tsi ndami, e maelezo yanu, notso bakana bofu hayi, pvanu ngotso amba iyo adhabu. Weyi Mtrume ndo uelezo. Sisi ngarambao ye maelezo ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. فأخبرها, Mtrume hamwambia Aisha ya ukana o uwade wa corona uwo, au o uwade wa épidémie uwo, au o uwade wa twauni uwo, كان عذابا يبعثه, yo adhabu ikao Mnyezi Mungu ye huipveha, على من يشاء, hosoni mwa wandru yandzao, yo uwapveshea o wandru ikao ngwandzo yeye Mnyezi Mungu Jalla wa Ala. Yo adhabu, Mnyezi Mungu ye huipveha hosoni mwa mahala yandzao, no wakati yandzao, no mahala yandzao, hauka kapvatsu djo shinda yambe tsi djao. Edjo kwamba tsi djao ndo, وهو القاهر فوق عباده. Na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wo nde mwendza nvuyu, mwendza kudra, Jalla Jalalu. Eka relewa ya ukana inu adhabu, Mnyezi Mungu ye huipveha hosoni mwa yandzao, apvo irendeha automatique, haina Muislamu yaelewe ya ukana, kana uhifadhwiha ne corona inu, ila tsi mpaka harende, tsi mpaka hadjiredjeza hosoni mwa Mnyezi Mungu. Randzi Mnyezi Mungu nde upveho le bwade linu hosoni mwa mahala ikao ndo yandzao, no wandru yandzao, yapvo yenda mbiyo ye mfaume uwo, wende wamwone, wende wamwombe ya uhifadhwi. Haukana wo nde mshindzi udjoka urihifadhwi. Tsi masque, ze masque ziritiao zila, nane ze asbabu, zila ko zirifanyao, zila nde ze ko zirifanyao. Sha lakini ye mwinyi uhifadhwi, Mnyezi Mungu Jalla wa Ala, Jalla Jalaluhu amma nawalu. Mnyezi Mungu ngurambio ukana, namwishiliye ye explication ya Mtrume, yaani eka mndru nguishiliye maelezo ya Mtrume, yaani mndru hundra ladha spéciale. Yaani ngapvo wanadamu wandru ikao ngwona imani, eka waishiye maelezo ya Mtrume, Mtrume nguelezo, yaani ye imani yo usoti, haukana eka Mtrume, ye khitabu ya Mtrume, yo na ladha. Be isho mndru katsumwona, sha toujours mndru sente ye ladha yahe makalima ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Ye baada Mtrume amba yo adhabu, Mnyezi Mungu ye huipveha, o malaika ndo yandzao, hadaza? Hamba, kadjadaza. Mtrume kadjadaza. Mtrume ngwambo ukana, ehe, madama inu adhabu, Mnyezi Mungu ye huipveha, o malaika ndo yandzao, no wandru ikao ndo wandzao, ehe, yo Waisilamu wala wamwaabudiyao, ye wala mamuuminina wala wamwaabudiyao, ye wala ikao waamini Mungu, e wala ngwao sawa na wala ikao ngwao harumwa madhambi. Ye wala ikao ndo wayere wale baya, yaani le baya lende harumwa ntsi, ngapvo ntsi, le baya ilo liwaswili. Ehe, le baya kaliwaswili lo urenga o waamini no watsu amini, ro wayi ro wema. Sha le question ngilo pvanu. Ehe, ye harumwa épreuve hama nda yinu, o Waisilamu, wo uvive, ayi bimaana wo uyenshi harumwa épreuve ndziro hama nda yinu, sawa ne makafiri, sawa na wala wahe maasi, sawa na wala wahe madhambi? La, tsi sawa. Tsi sawa. O Waisilamu, mamuuminina, waamini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao wo uvive ye épidémie na wade hama nda unu différent, raha na wala ikao kwadja amini, na wala ikao kwadja amini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtrume ngurambio ukana, فجعله الله تعالى رحمة للعالمين. Amma yinu, رحمة للمؤمنين, amma ye taun, ye épidémie, ye coronavirus, رحمة للمؤمنين. Inu miséricorde, miséricorde, hosoni mwa wandru ikao ndo waamini. Rehema na amani, hosoni mwa wandru ikao waamini Mnyezi Mungu. La ilaha illallah. Bimaana sisi mamu'minin, sisi raamini Mnyezi Mungu, yinu tsi adhabu dju lahatru, yinu tsi adhabu dju lahatru. Wa innama yinu rahma, yinu rahma, yinu rahma hosoni mwa wandru ikao ndo waamini Mungu. Amma yo adhabu hosoni mwa wandru ikao kwadja amini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma ye mamu'minin, wale ikao ndo waamini Mnyezi Mungu Jalla Jalaluhu, wao harumwa uwade hama nda unu, Mtrume ngwambo kana rahmatan lil mu'minin, iyo rahma, iyo miséricorde, hosoni mwa ndo, hosoni mwa wandru ikao waamini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Jalla Jalaluhu amma nawalu. Ye bushra tsiyo, o uzade tsi wongodjao. Pvanu ndo wakati yabidi mndru abwe mashishiyo. Unu ndo wakati yabidi mndru atsirate. Unu ndo wakati yaladhimishiwa mndru yaishi. Ehe, ye baada Mtrume, yamba inu miséricorde, hosoni mwa wandru waamini. Ye hamba dje tsena, namwishiliye, ye khairi wahe ziumbe, ye namna yatimize parole yahe. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngutimizi ngurambiyo kana, فليس من عبد يقع في الطاعون. Haina mwanadamu Isilamu, haina mwanadamu Isilamu, ikao ye mwanadamu Isilamu uwo nge harumwa ntsi, au nge harumwa mdji, o mdji uwo ngapvo ye épidémie, ngapvo ye coronavirus, فيمكث في بيته أو في بلده, habaki ho dahoni hahe. Namwishiye ndro. Yaani, hama Mtrume, yaani hama Mtrume ngena moyo, halafu ngueleze mahadisi yanu. Parce que ka mndru ngudungo ze explications za Mtrume, yaani mndru ngutsongoona, eka ngoishilio ze média, ngoishilio ma journaliste, ngoishilio ma scientifique, ngoishilio ma chercheur, eka ngotsaho urenge ze fikira zahe ma chercheur, ne ma scientifique, basi mndru nguhundro kana ye aswili, ye ma scientifique, ne ma chercheur, ne ma chercheur, pia ngwarendao, ngwandjiyao harumwa ye hadisi ya Mtrume, warenge ye avis yahe khairi wahe ziumbe. Ye Mtrume ngwambo kana, tuwambo kana haina mwanadamu Isilamu, ikao nge harumwa ntsi, entsi iyo ngapvo épidémie, entsi iyo ngapvo twaun, entsi iyo ngapvo uwade mdziro hama nda unu wahe coronavirus. فيمكث في بلده, habaki ho mdjini hawo, harumwa riwaya habaki ho dahoni. Kadjaroha yenda mahala hundrwa djina, au yenda harumwa mahala hundrwa djina, au yakao mabareni yadozungulia, na ngapvo uwade usumpiyao, sha habaki mba dahoni hahe. Namwishiliye ndro, Mtrume ngwambo kana habaki ho dahoni hahe. Kadjaroha ya mabareni, kadjaroha ya mundziani, sha habaki ho dahoni hahe. Basi Mtrume ngurambio kana, صابرا, habaki ho dahoni ngusubiriyo, habaki ho dahoni nguomboze dua, habaki ho dahoni ngusomo Qur'an, habaki ho dahoni nguabudiyo Mnyezi Mungu, nge harumwa patience, na ulinda ze rahma za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, محتسبا, na ukana twamaya hosoni mwe mfomi wahe, ngudjuo kana Mnyezi Mungu kadjamdiwaza, ngudjuo ka Mnyezi Mungu nguono ze souffrance yaonao, ngudjuo ka Mnyezi Mungu Jalla wa Ala nguono ze taabu yalo nizo, ne ze souffrance yalo nizo, habaki ho dahoni hahe ndeno wana hahe ne mdrume, kwatsuroha wenda warenda, wezungulia na urendadje, ili wahifadhwi ye swiha yahao, Mtrume ngwambo kana إلا ما كتب الله له, Mnyezi Mungu ngwandzishiyo. Ngamrépété, imndru yabaki ho dahoni, harumwa uwade hama nda unu, harumwa uwade wa épidémie mdziro hama nda unu, harumwa uwade wa ushumpiya hama nda unu, wandru wafao haina usiku, wandru wafao haina mwezi, na milioni na milioni walo mo lapitali, ye mndru yabaki ho dahoni, ndeno wana hahe, ne mdrume hahe, yatso harumwa bangano, yatso harumwa ndrongoo za sakara, sha yabaki ho dahoni djumwa urenda usubiriya na upatienté, basi Mtrume ngwambo kana, كتب الله له, Mnyezi Mungu ngumwandzishiyo, ye mdzadze uwo, ne mbaba uwo, ye mdrumshe no wana, ne mbaba, le daho lilo kamili, madama wakantsi ho dahoni hawo, hauhifadhwi o unono, hauhifadhwi ye swiha yahawo, hauhifadhwi o unono wahawo, basi Mtrume ngwambo kana, Mnyezi Mungu nguwandzishiyo thawabu sawa na mndru yafa harumwa shahidi. Enga mdjuo mndru shahidi wo mndru ndini? Baishwa kudjasikwa no uwade. Baishwa kudjasikwa no uwade. Sha eka utsokantsi ho dahoni, ndawe ne mdrume, no wana, nganyi harumwa subra, nganyi harumwa upatienté, basi namdjuwe ya ukana, ze thawabu mwandzishiwao, ne ze adjiri mwandzishiwao, sawa na mndru yafa harumwa idjihadi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ngotsoandzishiwa thawabu, milima ya thawabu, milima ya thawabu, milima, montagne, montagne de hasanat, montagne de récompense. Celui qui reste chez lui. Dans une période difficile comme celle-ci, il patiente en invoquant Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, il donne une grande récompense équivalente à des montagnes. Une grande récompense, mes chers frères, équivalent à une montagne. C'est-à-dire, ngwandzishiwa adjiri, ze milioni ne majumba ya adjiri yandzishiwao, hein, sawa na mndru yafa harimwa shahidi. Engolindo ndrongo hindri djumwa yao. Yapvo raha kudjasikwa, we itsi ndo, ani we, wana kartsufu ola yasikwa nde corona, no. Kartsufu we yasikwa ndo ola yatsusikwa ne corona, nde mndru yatsusikwa ne corona, yabaki ho dahoni hahe, nde no wana hahe, ne mdrume, no wana, wo nde wandzishiwa ye milima ya thawabu yinu. Wo nde wandzishiwa ye milima ya adjiri yinu, sawa hama harende hafu shahidi. Enda ngaliye Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Ehe, bofu, yeka pvasa inu wo iharemwa no uwade. Ye ola yaremwa no uwade. Yahundra bahati mbi yaremwa no uwade wahe corona. Ye wo yaremwa no uwade. Ha? Ye wo yeka hafu, hafu mdru hindri bo fundi. Ilo ndele suala relidjibuo. Ye ola yaremwa no uwade wa corona yahafa. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo yaukana wandru watsanu, wandru watsanu wao, haina mndru yahafa harimwa ye catégorie iyo, harimwa wandru watsanu wao, basi yo handzishiwa thawabu yaukana hafu shahidi. Haina mndru yahafa, o wandru watsanu wanu ridjoka wavumbua. Basi Mtrume akauvumbua wandru watsanu wao, hamba ukana من مات في الطاعون, e mndru yahafa hasibabu ya coronavirus. Wo nde Muislamu, je dis bien, tsi nde mndru ola wa madhambi, ye Muislamu, yaremwa no uwade unu, yaswibiriya, ha? Yatsukufuru Mungu, sha yafa harimwa ye imani, yatsufa harimwa shirki, yatsufa harimwa madhambi, basi ngwandzishiwa yaukana hafu shahidi. Shahidi nde mndru yafa harimwa jihadi. Na mongoni mwa wandru wadjoka undjiya mbepvoni ha mwando, mongoni mwa wandru wadjoka harimwa daraja za dju harimwa mbepvo, ndo wandru wafa mazahidi. Haizo ola yaremwa no uwade, yahafa ho uwade unu, basi eka hafu harimwa uwade unu, ngwandzishiwa thawabu na adjiri yaukana hafu shahidi. Iyo nde ya pvili. E ya raru, ngasi harimwa azma, ilazimishiwa rirenge furswa ye mafundi ne maulama, harimwa période ya mada yinu, nge bidiyo rizidishe ze darasa. Rizidishe mawaidha, harimwa ye tauhid, harimwa ye yakin, harimwa ye iman. Na hweleza ela zalazimishiwa wandru wafanye, wandru wadjihifadhwi. Harimwa période ya mada yinu, mmono harimwa ze réseaux sociaux, ngapvo walio Nairobi, wandzo wende Komori. Ngapvo walio Komori ma je viens, ha, wandzo waredjei Farantsa. Nde ma je viens, walio Komori, wandzo waredjei Farantsa. No walio Tanzani, na walio Maore, wandzo wende Ngazidja. Haina mndru, yaani, haina mndru katsutosha na iho yalio. Ehe, ye situation hama nda iyo, bo fundi o Usilamu ngorambiyo ndrongo hindri. Ye situation hama nda iyo bo fundi o Usilamu ngwambao. Harimwa période ndziro hama nda yinu. Walio bwade dziro lisho mpiyao. O walio Komori ma je viens ngwandzo waredjei Farantsa. Ehe, o walio Farantsa ngapvo wandzo wende Komori. Ngapvo walio ndahupvini. Ngapvo walio Maore wandzo wase Ngazidja. Ngapvo walio La Réunion wandzo wadje Farantsa. Ngapvo walio Bushini wandzo wende Komori. Ngapvo walio Dar es Salaam wandzo wende Komori. Na walio Komori wandzo wende Dar es Salaam. Ehe, ye harimwa situation hama nda iyo. O Usilamu ngwambao dje bo fundi. Bo fundi, nge bidiyo upvenuwe, weleze, haukana karitsudjuwa ngaridungao ndazi. Ye sirikali nde ilio wa pewu. Mana ngapvo wandru wambao ukana ye sirikali ya pewu, ngapvo wandru walio Dubai, wafrene hayiho, na kadha wa kadha. Bo fundi, eleza, ehe, ye harimwa situation hama nda yinu. Ye sirikali ngiyo ya pewu. Yeba, eza lazimishiwa o Usilamu ngwambao, na mwishiliye, ye mtrume wahatru, alayhi salatu wassalam, ngureponde ye question iyo. Mtrume ngureponde. Mtrume katsuruma mndru. Mtrume katsuruma mndru. Mtrume ndaye waye wayeshe nde ureponde ye question hama nda yinu. Mtrume ngurambiyo ukana eka nganyi harimwa ntsi, na mwishiliye ndro makalima yanu ha uzuri. Muyaishiliye ndro. Msane muyapartage. Ye video yinu ne msane muyipartage, ili wale ikao ndo walio concernés harimwa mahadisi yanu, wayelewe ya ukana yinu nde kheri. Wayelewe ili ya ukana zinde za kheri, zinde ze ndrongo za kheri, ha? Zinde ze ndrongo za kheri, wayelewe wazidunge. Mtrume ngureponde harimwa ye situation hama nda yinu. Mtrume ngwambo, eka nganyi harimwa ntsi, Eka ngawe harumwa ntsi tsoka uyontsi. Ye ntsi iyo uliyo iyo, ngapvo ye coronavirus, ngapvo épidémie, ngapvo wade ushumpiyao, utsirohe harumwa ntsi iyo. La ilaha illallah. Na mwangalie hikima ya Mtrume. Mtrume ngwambo ukana eka ngawe harumwa ntsi, ye ntsi iyo isa i anonsewa ya ukana ntsi iyo ngapvo wade, ikao wade uwo wa twaun, wade ikao ngo shumpiyao. Haizo wale ikao ngo harumwa ye ntsi ila pvwalo wade, watsirohe, wende harumwa ntsi ikao o wade kwautsi. La ilaha illallah. Wo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ndo welezo. Mtrume ngwelezo katsuruma mndru. Na mwangalie, yani namna ikao ndo Mtrume, hama Mtrume ngena moyo, ngurambiyo. Haizo, o wandru walo Dubai. O wandru walio Dubai, walo harumwa ze commerçant, wandzo waredjei Komori. No walo Komori ma je viens, wandzo waredjei Farantsa. No walo Maore, wandzo wende Ngazidja. No walo Farantsa, wandzo wende Komori. Na mwishilie mrentso guguru, ba Mtrume ngurelezo ezidjo urifanya. Ye Mtrume ngwambo. Mtrume ngurambiyo ukana, إذا سمعتم, eka mwishiya ngapvo ntsi, ye ntsi iyo, o wenye ntsi, e ma chercheurs, e ma scientifiques, e ma médecins, wandru ikao ngwaona maarifa, ngwaona technologie, au ngwaona ye maarifa, wa annoncer ya ukana harumwa ye ntsi iyo, ngapvo épidémie, ngapvo twaun, ngapvo wade ikao ngo shumpiyao, فلا تخرجوا فيها. O walo harumwa entsi iyo, watsirohe harumwa entsi iyo, wo Mtrume ndo wambo, wo tsi ndami, wo Mtrume ndo wambo. O walo harumwa entsi iyo watsirohe, na wabaki ho wade uliyo, watsirohe. Ngaridjo hudja releze pourquoi watsirohe. Mana ngapvo, haibo fwa pvo iyo roho mbi, yapvo sisi rambilwa rirohe harumwa entsi ya wandru, e yapvo kadha wa kadha. Ye baada Mtrume yamba wandru watsirohe, hadaza basi. Yo tsi ni, yani, yo tsi qualité ya Mtrume. Mtrume kahamba ndrongo ye hweleza ye sibabu, haeleza neze inconvénients, haeleza neze conséquences, haeleza neze résultats, haeleza ne marunda yadjo uparihaniha, eka wandru watriya ndziani izo wamba. Warudi mdjuwe ukana, haina mndru ya khalifu ye amri ya Mtrume na Mungu, toujours tsoka harumwa baya. Toujours tsoka harumwa conséquences na problème. Ngaridjo hudja releze ye maana Mtrume amba ukana wandru watsirohe. Ridi rieleze ye maana Mtrume amba ukana mtsende iho ikao ndo wade uliyo. Zabari. Ngarandisao harimwa ye paragraphe ya mwando. Mtrume ngwambo, eka mwishiya ngapvo ntsi, e ma experts, e ma chercheurs, e ma scientifiques, e ma médecins spécialistes, wamdjulizani ya ukana harumwa ntsi fulani, entsi yo ngapvo wade, o wade wo ngo sumpiyao, harumwa ye lugha ya Kiarabu, wo hambwa twaun, harumwa ye lugha ya Kimanga, o wazoye debe debe, yo hambilwa épidémie. Harumwa sisi wa Komori, ndo wade usumpiyao, ili wasioka, bwafu kartsuelewa, twaun, yo nde Kiarabu, o wadjuwe Shiarabu. Ha? Épidémie nde Shizungu, o wazoye debe debe. Ushumpiya yo nde Kikomori ya hatru. Basi Mtrume ngurambiya ukana, ye ntsi ikao ndo pvwalio wade, wasa wa onosewa mtsirohe harumwa entsi iyo. Nyinyi mtsirohe harumwa entsi iyo ikao o wade ngu. Mtsirohe harimwa ye ntsi iyo, o mahala ikao ndo wade uliyo. Mtsirohe harimwa entsi iyo. Wo Mtrume ndo wamba. Ehe, ye baada yapvo bo Mtrume, zisa yapvo. Hamba, ama nyinyi ikao nganyi harimwa ntsi, ikao ye ntsi iyo, o wade kwautsi, na mtafadhwali, mtsende hule ikao ndo wade uliyo. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ina ngaliye neema iyo, ngapvo wandru walo Komori ma je viens, ngwadjuwao ya ukana Farantsa, haina usiku ngapvo wafao. Haina usiku wandru ngwafao, ngapvo walo harimwa ze milapitali. Des milliers de personnes ngwao harimwa des cas, yani ngwao harimwa cas ikao ze cas izo ngizo harimwa difficulté. Ngapvo wafao tous les jours, ngapvo walo harimwa situation difficile, nge harimwa ntsi, ye ntsi iyo ngapvo unono, kapvatsi hata mndru mdzima yarenda yasiwa ne corona, sha ngwandzo yadje hunu wade uliyo. La ilaha illallah. Nge Komori. Komori raha kapvatsi mndru yazingarwa ne corona, kapvatsi mndru yazingarwa no wade. Sha katsuridhi. Ngwandzo yadje manga, hula wade uliyo, na pvala nge mahala ikao e amani ngiyo. Pvao wanu walo Farantsa, walo Dubai, o wade ulo iho, wasa wa anosewa, walo Tanzani, walo iho, wade wa anosewa, kwatsu stahamiliya, hata wangaliye namna ye mabara yatsoka hudja, sha ngwandzao warudi warohe wase Komori. Eze conséquences ndri bo fundi. Mtrume ngurambiya ukana, ama ze conséquences, mkinishiha nganyi wandru 10. Nganyi wandru 10 Dubai mfano. Nganyi wandru 10, nganyi Dubai. Sha mkinishiha harimwa wandru 10 yapvo, ngapvo mdzima yasikwa ne corona. Yapvo ye mdzima ola yasikwa ne corona. Ndjamba ngapvo mndru yasikwa, Mnyezi Mungu namhifadhwini, basi ngariombeleao kheri, karitsuombelea pvwake Mkomori au Muislamu yazingarwa, mndru atsudjo djanelewa nayi, ba ngapvo wandru ikao emashisho yahao yaho dingoni. Eka ngwadungao video, wo hwenda waishiya, ila mbapvi ikao ndo wandzao, wo kwadungu ye sens authentique, ikao nde ihutajiwao harimwa maana, harimwa généralité yahe humanité, harimwa o umma kamili. Sha wo hudja, wadja wakantsi wabuwa ze telefoni zahao, waishiye mna kalima, wentéressé wabaliye wende wapartage, ndrongoo ikao kazidjambwa. Sha wo kwakantsi, wabuwe mashishiyo yanu, sha wo buwe mashishiyo yalo dingoni. Wo ishila ho dingoni, badala ukana waishiliye harimwa mashishiyo yanu, ikao yanu yakaziwa pvanu, yakena akili, yakena fahamwe, yarumiye izo ikao ndo wasoma. Haizo, Mtrume ngurambia ukana ye conséquence, mkinishiha. Haukana owade unu ngwa udziro. Ça demande 14 jours. Ça demande, yani, une grande période, wandru washinde wa affecté. Est-ce que, eka huremwa no wade, kuna ushinda udjo kana uremwa no wade. Paka wapvire des jours et des jours, hata wandru wadja djoka pvala ngawe infecté, harimwa wade ula. Hata wandru djoka udjo pvala ngawe positif, ngapvwapvirao, yani, semaine et deux semaines. Donc, Mtrume ngwambo ukana, mkinishiha pvwake mdzima, hosoni mwanyu, ikao nganyi yapvo, katsudjuwa ukana ngeno wade uwo, ya ubali yende harimwa ila ntsi ikao owade kwautsi, yende yashumpize wala walo hula wontsi pia. Yapvo mndru mdzima, ngondo yake ajali harimwa nation ya kamili. La question est là. نتحدث في أرض الواقع. Narihadisi harimwa zivuzi, narimwa zenko. Ye ntsi hama Komori watukufu. Ntsi ikao baishwa kapvatsi wade, yani wandru ngwafao. Kapvatsi lapitali, il y a pas des hôpitaux, il y a pas des médecins, il y a rien du tout. Kapvatsi lopitali, kapvatsi matwabibu, kapvatsi mashini, ye udjo ambe malalao. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Narilamuhe mbapvi, narilamuhe mbapvi. Narilamuhe mbapvi rentso ujinga. Ba pvanu, yani ye ndrongoo tsi ndo ukana mndru yasome, mndru yakena diplôme zindji, mkinishiha, urudiye C2, au urudiye C1, au urudiye CM2, ye akili yaho ifanye hazi, ye akili yaho yelewe. Imagine, ntsi ikao kapvatsi lopitali, ntsi ikao kapvatsi médecin, kapvatsi malalao. Eka mdzima yapvo ha échappewa, hapariswa no wade uwo, haubali ya hwenda Komori. Wandru wangapvi wendo wangamiya? Fami ngapvi zendo zangamiya? Tsi ba hapvasa inu ze aéroport, ze aéroport international zibaya. Ro walo na mbantsida, wadjo shinda wende pvondze, wende wadjangaliye, ngwangamiyao. Ra wala watsona ze ntsida, ngwangamiyao. Iyo nde mana Mtrume, alayhi swalatu wassalam, yarambia ukana eka mwishiya mahala pvwalo wade, mtsirohe o mahalani iho, o walo iho watsirohe. O walo iho watsirohe. Ama nyinyi ikao nganyi harimwa ntsi, ikao ye ntsi iyo, ngiyo harimwa aman, ngiyo harimwa utulivu, ngiyo harimwa rahma, na mtuliliye mbaki harimwa ntsi iyo, hata Mnyezi Mungu yatowe owade uwo au ye problème iyo. Iyo nde fasiri Mtrume swallallahu alayhi wa sallama yaelezao he namna iyo. Ehe, bofu, ye wala maguguru, ikao wona, wo kwadja paro shamba ndrongo yambao, ezilipvwa zahao hindri, ilazimisha rudo pvenua. Haina mndru, je dis bien, haina mndru, yalo harimwa ntsi, ye ntsi yo pvwalo uwade, yafanya uvantara, na mwishiye Mtrume, Mtrume kadjaziya yapvo, Mtrume ngurambio ukana, ye mndru ulo harimwa ntsi, ye ntsi yo ngapvo uwade, yafanya uvantara, من ضر, ye lugha ya Kiarabu ya hadithi, ya Kiarabu, ndo من ضر ضر الله به. من ضر ضر الله به. E mndru ulo harimwa ntsi, ikao ye ntsi iyo, ngapvo uwade ushumpiyao, hama ndo uwade unu wa coronavirus. Yafanya uvantara, yatsudunga ze consignes, yatsudunga izo ikao ndo wandru wambilwao, yabaliye uwade uwo. Wamshope yende yatiya harimwa ntsi ndrwadjine, na djo ukana haina mwanadamu udjo sikwa harimwa uwade ula, hasibabu ndaye ngena le dhambi. Haina nafsi idjo ulawa ngena edaraki iyo. من ضر, na maudu siku ya kiyama. Ifasira kana ضر الله به, Mnyezi Mungu ngudjo mpinise, Mnyezi Mungu ngudjo mlipva. Heze nafsi zidjo ulawa zontsi pia, nge responsable heze ndrongo izo. من قتل نفسا, e mndru yauwa nafsi ndzima wakati mwangu. Ye udjo ambe mndru yadjangamiza question. Donc, retournons dans nos moutons. Yani, hauredjeyi harimwa ye sujet yahatru, haukana ye principal yahe darasa inu, ndo uhadisi, mkinisha mndru ambe kana bofu, ye pvanu we mndru wa darasa na ndrongo za scientifique za médecin, iho ndahu na ndahu. Non. Ye dini inu tsi uswali basi, parce que ngapvo wandru ikao, ngwao harimwa udu, yani en 2020, toujours ngwao harumwa udu, ngwafikiria ukana la religion, o usilamu, yo prière, faire la prière, faire le ramadan, et seulement. Non. الدين الإسلام دين الشمول والكمال. Ye dini ya kiislamu, yinu tsi dini ya ufunga tsumu basi, na uswali basi. الدين الإسلام, ye dini yaho usilamu, دين الشمول. Inu dini ya large. C'est une religion tellement très vaste. Dini ikao, ye dini iyo, yani indji harumwa zijanibu pia. Harumwa utwabibu, harumwa ye dini, harumwa ye dunia, et cetera. Haizo, ye compréhension ya ukana, قال الله، قال الرسول, on stop là, non, yo ignorance. Inu tsi dini ya ukana, قال الله، قال الرسول, yani on stop là. Inu dini ya ukana ngarongao ye Qur'an ne ze hadisi za Mtrume, rirumie akili. Holiho nde maelezo yaho wanazioni, rangalie ezidjo urifai, rangalie ezidjo urifai. Nizo ikao nde Mtrume wahatru yareleza, rienshi harimwa izo, ili ridjihifadhwi, rihifadhwi nano wana hatru, rihifadhwi ne ntsi yahatru. Haizo, ngaruhusu yao hadjiku. O wananyasi. O wananyasi, ikao ngwao harumwa ze ntsi, ikao ze ntsi izo, o uwade usau anosewa. Hama ntsi ya Mafarantsa, o wandru walio Farantsa, wake radhi. O wandru walio Farantsa, wake radhi, ha? Ba inu tsi Farantsa yahe raha. Mka hunu, ngasi hunu Farantsa, ha? Inu tsi Farantsa yahe raha. Inu Farantsa ya tabu na raha. Ha? Makati rika uroha, rika ufanya ze hazi, rika ufanya ze activité. Apvasa ye ntsi iremwa ni uwade. Apvo ngosudjamba ukana apvasa inu apvo utsoshinda wahundra ze euro. Wadopve ha Komori. Apvo ngosudjamba ukana ngoroho ba ze euro kasuheya. Inu tsi Farantsa ya raha ndruvu. Inu Farantsa ya taabu na raha. Idhan rika harumwa ye raha, rika harumwa mashaka, apvasa inu ngasi éprouvé. Mnyezi Mungu hariniko mtihani unu, apvo ilazimishiwa riuvive. Donc, ye risala ya mwando. O wananyasi, ikao ngwao hunu Farantsa, na ristahamiliye, ribaki ho malahoni, ridunge ze consignes zahe ma scientifiques, ridunge ze consignes zahe e ma chercheurs, rirenge ze consignes zahe ma médecins spécialistes, warambiyao ridjihifadhwi. Mongoni mwa ze consignes izo, ndo ubaki ho malahoni. Mkomori, we mdru mdziro. Nyumeni pvanu, Mkomori, we mdru spécial, yani ankili ya Mkomori spécial. Nyumeni pvanu, pvwatolwa ordre yahe confinement, ya ukana haina mdru nabaki hao, haina mdru nabaki hao, haina mdru nabaki hao, namrentsi mashuhuli, namrentsi ze ada za mafitsi, namrentsi ze nyikumbi za mswalata, namrentsi ziara, na hwenda na umlauliano, be virus inu ngiyo même dans l'air, ma scientifiques ngwarambia ukana même dans l'air, yani ye virus ngendao hata dans l'air, nambaki malahoni hanyu pour votre protection. Nambaki malahoni hanyu mdjiprotéger. Basi rambilwa nyumeni pvanu, ngapvo mdrumme Mkomori, mdrumme Mkomori yalola mdrumshe Mkomori, ye mdrumshe hafanya ze hindri. Ye mdrumshe hafanya ze courses, hafanya ze ndrongoo zontsi pia, hamwambia mdrumme abaki sha, katsuturuku le domino. Hata pvwa lo coronavirus, katsuturuku le domino. Katsuturuku le djendo litsona mradi. Wetsi nde mdru ikao ngemba hazini, yambe ukana, yapvo kapvo, eka ndjenda hazini, kamindja, ye entreprise, kedjanika congé. Sha hunikiwa congé hazini, ambilwa ba ko dahoni ngodjo lipvwa. Ye entreprise ngedjo urenda, ngedjo uhulipva. Yeza djiri ndo hata uroha wende wadjitari mwendeni. Haroha, hende hashopewa ne virus, hadja hatriye mdrumshe wahahe, hende pvo upvondze ho madominoni, hende hapariswa ne virus, haibaliya hadja hashumpize mdrumshe, hashumpiza ne mwana. E mdrumshe nge mhamili, ngena mwana mtiti uhamo, habaliya hende harenge virus iyo, hadja hashumpizo wana. Inde ngaliye problème amaniyo. Inde ngali, apvo raye, re mdrumshe ne mwana hahe ulo mtiti, na mdrumshe ulo hamili. Inde ngaliye problème grave amaniyo. Inde ngaliye programme, yani, problème grave amaniyo. Reste chez vous, reste chez soi, nambaki mola malahoni. Inde ngaliye udziro hamando, inde ngaliye ignorance. Yani, ignorance totale. Yani, izo mdru zamba ndrongoo amadizo. Yani, ndrongoo amadizo, yani, izo mdru zamba ndrongoo amadizo. Haizo, narike radhi, ba undo wakati, yelazimishiwa risauve ze vie zahatru, risauve ze vie zahatru, risauve o wananyasi, risauve no umma kamili. Rentsi uguguru edi ngohi, ba untsi wakati wa urumia uguguru, sha unu wakati wa urumia ze consignes, ikao ndo ridjo urenda, ridjo ambilwazo ni Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Narende harumwa ze hadithi zielezao ye corona. Harumwa hadithi yarengwa ni Anas, radhiyallahu ta'ala anhu. Harumwa hadithi yarengwa ni Anas, radhiyallahu ta'ala anhu. Anas ngurambia ukana: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anas ngurambia ukana tsishiya ye khairi wahe ziumbe, Mtrume Muhammadun swallallahu alayhi wa sallam يقول, Mtrume ngwambo. Anas ngurambia ukana tsishiya Mtrume ngwambo: إن الله عز وجل, hakika Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, قال, Mnyezi Mungu ngwambo. Ayi bimaana inu hadithi, ikao Mtrume hairenge na ndo, na Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu ngumwambio Mtrume, Mtrume pvahe yarende, yareleze. Mtrume ngurambia ukana: إن الله عز وجل قال, Mnyezi Mungu mtukufu yenda dju ngwambo: إذا ابتليت عبدي. Eka tsirende, eka tsinike mdrumwa hangu épreuve itsokao yontsi. La ilaha illallah. Mtrume ngwambo ukana Mnyezi Mungu ngwambo, eka tsipveha mtihani, tsipveha examen, tsipveha épreuve itsokao yontsi hosoni mwa mdzima mwa warumwa hangu. Baada yapvo, haswibiriya, haswibiriya, basi Mnyezi Mungu ngwambo ukana ezilipvwa zahahe nde mbepvo. Haina mwanadamu ikao wadja uwade, hau nge harumwa épreuve, e mwanaho hafu, ngawe harumwa mashakil, ngawe harumwa problème, harumwa haina problème ulo nayo, reka uwade, reka problème itsokao yontsi udjo ukanayo, basi eka husubiriya harumwa problème iyo, ezilipvwa zahaho nde mbepvo. Haizo, harumwa owade unu, harumwa owade unu, au harumwa ye épreuve yinu, au harumwa épidémie yinu, كان عندنا إخوانا, rikana wananyasi, ikao wananyasi wao, rikana sina harumwa ze darasa. Rikana wananyasi, ikao wananyasi wao, rikana harumwa ze darasa. E mwananyasi mlio, e mwananyasi shabab mlio, yahafa juzi, hasibabu nde corona, wo mdru wahe darasa. Hata ngamina ze message zahahe, yakaudorenda, yakaudonipara yenusa masuala. E mwananyasi yafa leo, wo mwanadamu wa kheri, mwanadamu wahe darasa, hafu, hasababu yahe corona. Haizo, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam wamba ukana Mnyezi Mungu amba ukana, e mdru yani mdru yanikiwa épreuve, harumwa épreuve iyo, eka hafu harumwa épreuve iyo, hausubiriya, au imma kadjafa, sha hasouffre harumwa épreuve hama ndiyo, reka uwade, reka hafiwa, reka, yani, haina épreuve itsokao yontsi, holiho nde ze épreuve za kidunia, basi ezilipvwa zahe mwanadamu uwo nde mbepvo. Ezilipvwa zahe mwanadamu uwo nde mbepvo. Na radjaye pvapvi dingoni. Mongoni mwa ze ndrongoo ikao ilazimishiwa rizirenge ridjimila harumwa izo, madama harumwa hadithi ya mwando, Mtrume harambia ukana owade wa épidémie unu inu adhabu. Harumwa hadithi ya mwando raisoma, ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha, Mtrume harambia ukana harumwa owade wa épidémie unu, inu adhabu. Mnyezi Mungu ye huipve harumwa ze ntsi yandzao. Hainika owanadamu wandzao harumwa warumwa wahahe. Sha hosoni mwa wandru ikao ndo waamini, iyo miséricorde, iyo rehma, hosoni mwa wandru ikao ndo wamuamini. Idhan, eka riwaswili harumwa daraja iyo, ilazimishiwa ridjuwe. Ehe, bofu. Ye baada Mtrume yarambia ya ukana, ye owade wa twauni unu, owade wa épidémie, inu miséricorde, hosoni mwa wandru ikao ndo waamini. Ye fasira ukana miséricorde, hosoni mwa wandru ikao ndo waamini hindri? Ngiyo na trois sens. E sens ya mwando, ndo ukana Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani, ye upveha uwade hama nda unu, ili yadje yarilamwe, rirohe harumwa madhambi rakauyafanya, rirentsi ye makosa ikao ndo rayafanya, ritubiye riredjeyi hosoni mwa Mungu. Yo nde fasira ya ukana Mtrume amba ukana, رحمة للمؤمنين, ye épidémie yinu, yinu miséricorde, yinu rahma hosoni mwa wandru ikao ndo waamini. Namnadje iliyo rahma, ndo ukana wale ikao waamini Mnyezi Mungu, harumwa période hama nda yinu, watubiye, waredjeyi hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zabari, ha ukana ezirihundrao. Holiho nde ze épreuve ndziro ndziro zinu, zinu ngazandisao hosoni mwa izo ikao nde mihono yahatru, ne mindru yahatru, ne zehanywa zahatru zafanya. بما كسبت أيديكم, yani zinu ngazandisao harimwa madhambi riyafanyao, hasibabu yahe madhambi riyafanyao, neze shirki rizifanyao tous les jours, izo nde zitsongezao Mnyezi Mungu apveha ze indhari zinu, yadje yarilamwe, yarambiye ristope, riziye ze ndrongoo zinu, ha? Zinu indhar ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaripvesheya, yaripvesheya. Yapvo ngarihundrao ukana madhambi ngao mendji. Yapvo, haina mndru ngudjuwe makosa yahahe. Tsi mpaka rikentsi pvanu bakana fulani hafanya kadha, fulani hafanya kadha. Mdjo ukana mndru mdzima, mkinishiha mndru mdzima yafanye dhambi, Mnyezi Mungu yasise adhabu, ye adhabu iyo iravadje wanadamu wontsi pia. Ro wayi, ro wema. Yapvo, mndru atsambe ukana, mimi alhamdulillahi, mi wa ntsu asi, mi kado shiriki. Djana istighfar. Tubia, uombe Mnyezi Mungu wale ikao ndo warenda, walone makosa, waredjei watubia hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haizo, nge ilazimisho mndru atsambe ukana, ka mimi alhamdulillah, mi mndru mwema, mi mndru wa kheri. Eka ye adhabu idja, yeka ye adhabu idja, yo uravadje wandru wontsi pia, yo uravadje ro wayi, ro wema. Ro wayi, ro wema, wotso ravadje wa pia. Haizo mndru atsambe ukana, mimi alhamdulillahi, mi uswali, mi kadha. Womba ze dua. Be eka ye adhabu idja, yo uravadje wandru wontsi pia. Haizo, ngariparao, haina mwanamshe, ikawe mwanamshe uwo, kadjalolwa, nguenshi be na hawara, ho dahoni, na ngapvo Wakomori wendji. Subhanallah, hata harumwa épidémie yinu, hata wasa wadja walo twauni, walo uwade mdziro unu, ngapvo wadzadze, ngapvo wanawashe, Mnyezi Mungu nawasamihi, ngwaenshio dahoni na zihawara, ngwaenshio ola hafu djana, ola hafu leo, ola ngo lapitali, sha pvwa mwedjana yapvo, ngwao dahoni na zihawara malahoni. La ilaha illallah. Imagine, Mnyezi Mungu kaurisamihi namnadje? Ye Mnyezi Mungu ngudjo kaurisikinia namnadje? Ngapvo twauni, wandru ngwafao haina usiku, wandru ngwafao haina usiku, wandru ngwafao haina usiku, ngapvo walo mo lapitali, ngapvo waremwa, ngapvo wala watsuremwa, ngwao harumwa ze hindri, ngwao harumwa ze khaufu na twamaa. Basi ngo pariso ngapvo wandru, ikao wandru wao badala ukana wastaghfiru, watubie Mungu, basi o wanadamu wao ngwao dahoni na zihawara. Wanawashe, ngwao dahoni na zihawara. Hata indhari yapvo yahadja kwatsulamuha, hata pvwadja bade, pvwadja punition kwatsulamuha. Haizo ngariparao, haina mwanamshe ikao nge de na hawara, ngwaenshiwa uka ngwao wendji Farantsa pvanu, ngwao wendji Wakomori, kwadjadjo tiniha mndro, eka ri ndo waundjilia, watrilwa mndro kwadjadjo, yaani kwadjadjo tiniha mndro, ho wendji walo nuwo, haina mndru ulo na hawara, watsumbiziwa, tsi bahe Ramadhwani tsiyo. Tsi bahe Ramadhwani tsiyo, wanale shetwani, ware Mungu, watsahe mndru yawaumbize, wende waumbizie wandje harumwa uhalali, au warantse makosa. Ba hasababu yahe madhambi yao. إذا انتشر الزنا, eka zina zitsambalia, eka zina ngizo hama madji wandru wanwao, فلا تسأل, utsiuzise zidjoka udja baada yapvo. Haizo ngariparao o wanashe wahatru, ikao ngwao pvwadzima ne ze hawara, ngwao pvwadzima ne ze hawara, ngwalalao pvwadzima, ngwanwao pvwadzima, ngwazayao, warende wanale shetwani, waziye ze hawara izo, waziye ze hawara izo, wandjie harumwa uhalalifu dingohi, wariye adhabu ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, جل جلاله عما نواله, wariye adhabu ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, جل جلاله عما نواله. Mndru atsitsodunga, mndru atsitsodunga mapesa ala kafu hata yabali ya mndru enda mroni. Mana ngapvo o wendji, yapvo ekatsi ndo rantse hawara, yapvo basi tsina uzaya, yapvo wana edi wala kafu basi, yaani, wadungu mapesa ala kafu hata ngedjo ko wabali wenda mroni. Kapvatsi wandzo yazaya harumwa ndzia za kisharia. Sha haina mndru ngutsoenda yazaya, haina ntswararu yatsozaya, ba ngudjo ndo hundra edi la kafu. Haizo, la kafu, yatsi ubali hata wasuli mroni. Bali ngapvo warumao nkalizi, warengao ze mali zahe hawara, ne ze mali wanikwa za haramu, wazihundrao mula kafu, ho wana wao, wa haramu wao, ne zina za dhwahiri wazifanyao, ngwarengao ye mapesa wari pvala ngwapveho wadzadze hao hedji. Ngwapveho wadzadze hao hedji. Owadzadze ngwapvehwao hedji, heze mali zahe hawara, ne mitsango ya shetwani, ngapvehwao. Haizo, na wanale shetwani, wariye Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, warentse zina izo, wastaghfiru, waombe Mnyezi Mungu, ili Mnyezi Mungu yadjo urisikinia, yaritowe harimwa ze adhabu ikao ndo rilo nizo zinu, haukana eke madhambi ya continuer. Eke madhambi yazidi, hauka eke madhambi yazidi, Mnyezi Mungu yo hausiu. Neka Mnyezi Mungu hausiu, ye upveha ze indhari zahe, ye upvehe mapolisi yahahe, ye upvehe majeshi yahahe, mna jeshi mtiti. Imagine, ndopvi mndru yakau imagine ukana, yaani mna virus mtiti, mna virus mtiti, utsoni hatsi mpaka microscope. Yaani mna virus mtiti hata wandru watsohumona, ya menace ulemengu kamili. Mna virus mtiti, hata wandru kwatsumwona. Même dans l'air, hata harumwa ze machine wandru kwatsushinda wamwona. E mna virus uwo, harende, hamenace ulemengu kamili. Mna virus mtiti, hamenase wo ulemengu kamili. Hata zentsi, ikao zentsi izo, ngazidjulihaniao na ustaarabu wa technologie na médecine en première classe, zentsi izo zimenasewa ne zehindri, ne mnadu ndi uwo, ne mna virus uwo. Haizo ngariparao, haina mdzima ndasi, yaredjei, yatubie Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riredjei, ritubie hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rirentsi ye makosa rifanyao. Rirentsi ne madhambi riyafanyao haina usiku. Laala Mnyezi Mungu Jalla wa Ala, eka ritubia za kweli, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarende, yariauni. Mnyezi Mungu yapvehe sherumbi shahe, yapvehe ze rahma zahe, yaritowe harimwa ze taabu ikao ndo rilo nizo. Haizo, ye fasiri ya ukana, ye uwade hama nda unu, uwade wa épidémie, ye fasiri ya ukana inu rahma, inu miséricorde, Mnyezi Mungu hakandza ridje rirende, rinale shetwani, ritubie, rirende, ritubie, riredjee hwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Entre parenthèses, ngamdjo tria mna commentaire yapvo. Apvo nilo harimwa upande uwo, wahusu ze hawara, no wandru watsulolana, ngani profite nikome mbapvi, baadhwi za wandru waume, raha nidje nda harimwa sujet. Hama de namna ikao munzoea, ya ukana ze darasa zahangu, mi utsunguwa sujet, tsidja tsi traiter scientifiquement, na explication zaho wanazioni, sha baadhwi ya wakati namnisamihi, nifanye mna uvantara mtiti, ikao kamdjazoea harimwa ze darasa zahangu, mi ubaki harimwa ye sujet, ili wandru wahundre faida, baishwa hadithi ndzima, au hadithi mbili, sha eka rizitimizi mndru yadjuhe na fundo dzima, haukana ho mndru renga lera mbili, au lera ndraru, mndru afanyise mawaidha, yatimu raha mndru yadjadjuha hata na fundo dzima, yatsudjuwa pvala ezambwa pvala hindrini, na nazo uhoza, mndru ende darasani, ya lera ndraru, lera nne, sha, ye darasa isiha, hauzisiwa yapvo so mwendo darasani. Ah, fundi watsoka yapvo hatsoka harimwa coronavirus. Na pvala pvwamba ndrongo zindji, zila ndrongo zindji zambwa pvala, pvwavumbuliwa ze consignes ne ze hatwari, sha le djawabu, ah, fundi leo darasa tsoko vumbwa coronavirus. Yaani yo ndziro. Haizo, ye mongoni mwa ye hikma ya ubaki harimwa ye sujet, pvwatsina ukana mndru ngu mélanger sujet shuhi na djana, ili wale ikao ndo waishiliyao, warohe harimwa ye darasa, wadjuhe na mbayi za mafundo, wazelewe, wazirumie. Ngamfanyo mna uvantara mtiti, nikomeye mbapvi, nusu za wandru waume, harimwa mashtaka mendji ikao ngao répétitif, ye mashtaka yao ngayadjao haina usiku. Yaani mashtaka yao ngayadjao haina usiku, ni profite apvo na waswili yapvo, nikome mbapvi baadhwi za wandru waume, ngamdjo hunisamihi, ba mi nde kina harimwa wandru waume, eka nganikomeo mbapvi wandru waume, apvo mi nde kina, haukana mi tsi parfait, ngamina défaut zindji, ngamina na erreur zindji, haizo ngamdjirongozo, ngamdjirongozo, nirongoze ne mazababi hama ndami, nirongoze ne wandru waume hama ndami, ri changer mbapvi, wanawashe ngwaona erreur zindji, sha ngani profite, harimwa hindri niyo, nidjikome mbapvi, mimi nde wa mwando, ikao ngamrongoziwa ne hadithi iyo, nirongoze ne mabani hangu wandru waume, na ne wandru wadjine ikao ngwahusiwao ne ze ndrongo izo. Nyumeni pvanu, ngapvo mwanamshe yanipara, mdzadze yanipara amba bo fundi, karitsuelewa. Haukana harumwa ze darasa zahanyu mafundi, nganyina hadisi ndzima, e hadisi iyo ngamtsongo ndo irépéter haina usiku. E hadisi iyo irende ha répétitif. E pvanu, e version yahe hadisi inu, kedja hana mwananyayo. Imagine mdzadze ulo na akili udungo ze darasa. Hamba bo fundi, e hadisi inu, bese pvanu mafundi, o mahala mwakausomea, yo nde mbandrongo mwatsosoma basi. Yaani harimwa, eka ngamhadisiyo harimwa ze droits entre la femme et l'époux et l'épouse, bese yo nde hadisi mwatsoisoma basi. Hauka karidja paro ishiya version ndrwadjina. Apvo, eka version yo mtsobaki harimwa version iyo, apvo ngapvo dhulma, ngapvo dhulma nkuu, haukana Mtrume, swallallahu alayhi wa sallama, wo muadilifu, Mtrume yetsi mndru wa dhulma, Mtrume yehonesa ze catégories zontsi pia. Tsimwamba kana eza djiri hindri bo mdzadze. Hamba eza djiri bo fundi ndo ukana, haina usiku ngamwambao harimwa ze darasa, eka ye mdrumshe haparwa ne mdrumme wahe pvo masihu, halafu kadjadjibu, yapvo ze laana za Mungu, ze laana za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngazendeleyao ye mwanamshe uwo, hata le tasi lidje. Rikubali bo fundi. She, ehe. Ye apvo wanawashe, walo no wandru waume, o wandru waume wao walalao harimwa itranda idzima, o wanaume wao wa ignoreo wandru washe, wapvirao ntsihu na mezi, raha ye mdrumshe yedja hundre haki yahe, ye apvo wandru waume wao, ezilipvwa zao hindri, nde mbepvo bo fundi haudje. Ndo honesa ya ukana, kweli iyo hadisi yalazimisha wandru wayeleze, wayelewe. Ngapvo baadhwi ya wandru waume, ikao wandru waume wao, ngwatsongo ka harumwa Facebook. Mndru ngutsongo ka harumwa Facebook randzi pvo tasi. Haka Facebook hata, hakantsi harumwa canapé harumwa Facebook hata, tsi communication, tsi dialogue, tsi mba mahadisi baina hene mhaziye, rien du tout. Harumwa téléphone. Hata wawaswili ho itrandani, pvo masihu yabidi walale, wahadisi, wambe zikirio, wadjibizane, watowe ze soucis, o wandru waume ngwa, emdrume ngutsongo ka harumwa téléphone randzi ndo, hata harumwa she itranda, hata ho itrandani, o wakati wa mahadisi, o wakati waladhimisho wasakarihe, watsabuhe, wadjibizane, hata ho itrandani téléphone nge, Facebook nge, hata ho itrandani. Ho itrandani ngubaki Facebook pvala hata, emdrumshe ngulala pvala. Emdrumshe nge pvala ngutsongo renda, nguishiyo, wola mwanamshe fulani hamparo, allô, ça va, ngawe mnono. Yaani, wanawashe, ikao wala tsi wandru washe hahe, wanawashe wandru wadjina, wao ndo yawaparao, nguwaparo yahadisi ndene ze hawara, no wanawashe, na pvale mdrumshe nge pvala ngutsongo sisa misigo. Na pvale mdrumshe nge pvala ngutsongo sisa misigo. Katsusubuti yamba kalima. Katsusubuti yamba mba ndrongo itsoka uyontsi. Nge pvala ngutsongo sisa misigo, na pvale mdrume nge pvala. Ngubaki pvala hata 1 heure du matin, au 3 heures du matin, eka waswili pvala hadjo zime téléphone halala, yadje yadjuhe ye midi. Imagine ndrongo hama ndiyo. Mdrumshe ngulalo pvala. Uke harumwa téléphone na Facebook. Emdrumshe ado sisa misigo. Ha? Yadoka pvala no djizingara pvala, ha? No djitra harumwa couverture na mitao. Na pvala ngawe harumwa téléphone. Ha? Hadjo handza. Bali ngapvo wamekana bofu, makati eka rirende, eka ridoda izi haki zahatru, ngaritsongo ambila, emdrume ngutsongo amba ukana, tsilemewa, ntsushinda, tsilemewa, undérange, haina usiku, hayi, ya ufikiri hindri, ufikiri ulola iyo urenda, ulola iyo uconnecté, ulola iyo tsi uconnecté, ulola yao mahadisi, ulola iyo upartage, ulola iyo, yaani mhundrano, baina mdrume na mdrumshe, ye mdrumshe yadjuwe ukana ye mdrume ngumhutadjiyo, ye mdrume yadjuwe ukana ye mdrumshe ngumhutadjiyo. Haizo, mdru yatsikentsi harumwa téléphone, yatsikentsi harumwa téléphone, hata iwaswili ye 3 heures du matin, yabaye Facebook, yabaye Facebook, yalale yadje yadjuhe midi. Haukana ngutsongo ye 3 heures du matin dja pvala nguhantsi ye téléphone, hadjo lala. E pvala eka halala pvala, pvala midi ndendo yamdjuse pvala, na pvale mdrumshe nge pvala. Bali ngapvo wandru washe wamba ukana rilemewa bo fundi, rilemewa neze ndrongo izo. Ngaritaabihao, ngaritaabihao. Haizo, yo tsi nde maudhuu yahatru, sha tsika handza nambe ukana, iladhimishiwa, o wanawashe, hama nde namna ikao eka ye mdrumshe, haparwa, ne mdrume hahe, kadjadjibu ye mdrume hahe, na yeye katsina mba ndrongo yakahumzia ukana atsidjibu, e namna ikao Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, e namna ikao Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, haonese ukana eke mwanamshe kadjadjibu, nge harumwa ze laana, nde namna iyo ya aksi ya yapvo, eke mwanamme nde ufanyo kusudi, yatsimnike mdrumshe hahe haki yahe, nadjo ukana basi nge harumwa madhara na udziro. Haizo, wo mna commentaire, wo mna commentaire raka humrenda, raka humvuriza yapvo, haukana ngapvo wandru wendji, ikao ngwafanyao bêtise, harimwa omva uwo, na uwo tsi mva wa ufanya mzaha, uwo tsi mva wa ufanya bêtise, sha uwo mva wa muhimu, yaladhimishiwa wandru waelewe, ngamdjo hunsamihi. Naredjei harimwa hadisi yahatru, harimwa maudhuu yahatru. Ye maudhuu yahatru watukufu, e maudhuu yahatru ngerisomesao e namna ya upatiente, e namna ya usubiria, harimwa épreuve ndziro hama nda zinu, harimwa période hama nda zinu, harimwa udziro hama nda unu, harimwa udziro hama nda unu, iladhimishiwa risome e namna ya ulutter, ne namna ya uyenshi, harimwa épreuve hama nda yinu. Harimwa hadithi yarengwa ni Abi Abdurrahmani Abdillahi ibn Mas'udi radhiyallahu ta'ala anhu. Harimwa hadithi yarengwa ni Abi Abdurrahmani Abdillahi ibn Mas'ud, hadithi yarengwa ni Abdillahi ibn Mas'ud, ngurambia yaukana, قال: كأني أنظر إلى رسول الله. Ibn Mas'ud ngurambia ukana ngapvo usiku, ngapvo usiku tsiono Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, usiku tsiono Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, basi Mtrume, Ibn Mas'ud ngurambia ukana, كأني أنظر إلى رسول الله, hama ngammono Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, yaukana rika harimwa usiku, tsishiya Mtrume, hakahweleza hadisi, يحكي نبيا من الأنبياء. Mtrume mongoni mwa usiku haka ndene maswahaba, hakahweleza histoire yadjiliya Mtrume, holiho nde mitrume yapvira. Na mwishiliye ndro, Ibn Mas'ud ngurambia ukana, usiku mongoni mwa usiku, haishiya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, hakahweleza histoire, I concerne o histoire, i concerne o mtrume, holiho nde mitrume Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaipveha. Basi mtrume, o wakati ikao ndo yaelezao ye histoire yahe mtrume uwo, mtrume hamba ukana ngapvo mtrume yapvehwa, ngapvo wakaya mtrume, Mnyezi Mungu hapveha mtrume. Basi mtrume uwo wakati yapara ye kaumu yahao, waamini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ضربه قومه, ye kaumu yahao yimbiha hata, imagine. Mtrume wa kamili, habihwa hata, habihwa hata, yaani ye kaumu yahahe, yimbihi hata, yimfufua hata, فأدموه, ayi bimaana ye damu yandiso pasuha harimwa ezi ungo zontsi pia. Wo mtrume ndo wambo. Mtrume hamba ukana, Ibn Mas'ud hamba ukana ngapvo usiku, Mtrume swallallahu alayhi wasallam hakauronesa, hakaurisomesa e namna ya urésister, e namna ya upatienter, e namna ya upatienter, ne namna ya urésister. Basi harambia ukana ngapvo wakaya mtrume, holiho nde mitrume Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaipveha, basi ye mtrume uwo, ضربه قومه, yaani ye kaumu yahahe yimbihi hata, yimfufua hata, basi وهو يمسح الدم عن وجهه. Baada ye mtrume wo yabihwa, yataabishiwa, ye damu ya roha yatsambalia harimwa ezi ungo zahe zontsi pia. Basi, yaani mtrume wo hadorenga o mhono yepvanguwa ye damu, holiho izo nde zembulio ye kaumu yahao, ye kaumu yahahe yakahumbiha. Ehe, ye baada mtrume wo yabihwa, ye baada yataabishiwa, ye baada yatretewa nayi, ye baada yaona ze taabu izo, eza djiri hindri? Mtrume swallallahu alayhi wasallam ngurambia ukana, ye mtrume wakati yabihwa, ye mtrume wakati yabihwa, yatretewa, yataabishiwa, basi mtrume wo hahalema ndza hamba ukana, اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. Bo Mnyezi Mungu, bo Mnyezi Mungu, samihi ye kaumu yahangu, ba kwatsudjuwa. Ne mndru wa mwando yahundri, ani, ne mndru ya mwando yahundrwa ne ze ndrongoo izo wo Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Wakati Mtrume yenda Twaifa, o wakati Mtrume yenda Twaifa, yende yapare wandru wa Twaifa, wadje wamuamini, o wandru wa Twaifa wafuliya Mtrume bwe, o wandru o mdji wa Twaifa, ikao wo mdji ikao ngodjondrao harimwa Arabie Saoudite. Basi, o mdji uwo, ro wanawashe, ro wanaume, ro wahuu, ro watiti, warenge bwe, wafuliya Mtrume hata, wafuliya Mtrume bwe hata, ye damu Mtrume akodo tsuliha damu, damu itsuliha hata, yisihi harimwa hindri, harimwa ze nkaro zahe. Mtrume habihwa hata, afuliwa bwe hata, ye damu idoroha, idoroha irenda, yedubisiwa, iwaswili hata harimwa hindri, harimwa ze ntsuli, iwaswili hata harimwa hindri, harimwa ze pieds za Mtrume alayhi salatu wassalam. Basi, o wakati Mtrume yaone ye souffrance iyo, yaone taabu iyo, Mnyezi Mungu Jalla Jalaluhu Amma Nawaluhu, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Sha'nuhu, hapveha Jibrilu alayhi salam. Hamwambia, ya Jibril, enda mwambie Mtrume swallallahu alayhi wasallama, ya ukana ngasi harimwa ye service yahahe, ya demande haina ikao ndo yandzao. Jibrilu alayhi salam hadjiliya Mtrume, haparisa Mtrume ye damu ngetsuhao, ye damu ngetsuhao, ye damu itsuhu hata iwaswili harimwa ze nkaro, ye damu itsuhu hata iwaswili harimwa maharo. Jibrilu alayhi salam hamwambia Mtrume alayhi salatu wassalam, hamba, ya Rasulallah, ma'i malakul jibal, hamba bo mtru, ngapvo ye malaika yahe milima, ne malaika yahe ardhi, ne malaika yahe bahari, ne malaika yahe ze montagne. Ngwalindao ndrongoo ndzima basi nde amri yaho, utowe décision, ye malaika wazingara hindri, wazingara ye milima, no wazingara ye ardhi, no wazingara hindri, no wazingara ye bahari, warenge mna mdji woyi wamtsanganye, harimwa dakika ndzima, ye mna mdji woyi yakausiwa lera mbili, yakausiwa mbayi mbili. Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba ukana la, ntsi radhi, ntsi radhi, Mnyezi Mungu afanye ze ndrongoo izo. Mtrume habihwa hata ye damu ngesihao. Hafufulwa, habiwa. Yo ngerisomesao ye patience, ye namna ya usubiria. Hauka mndru udjo urendwa nayi, mndru udjo uka harumwa situation tellement difficile, mndru udjo uka harumwa situation ndziro, harumwa taabu, harumwa mashaka, et cetera. Sha toujours, inna ma'al usri yusra. Baada ya taabu na mashaka, ngapvo ye kheri ikao ndo idjao. Haizo narenge mfano wa Mtrume swallallahu alayhi wasallam, alayhi afdalu salatu wazka taslim. Mtrume hamba kana la, ntsi radhi ze ndrongoo izo zifanyishiha. Mtrume hamba kana hwenda, Hwenda harumwa wo mdji unu, pvwazalwa mna mwana pvanu, pvwazalwa mwana harumwa wo mdji unu, yambe la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Wo mtrume ndo wangu. Mtrume hamba ukana, ntsiradhi Mnyezi Mngu yakause wo mdji unu. Hasibabu yaheze kufuru zahao. Hasibabu yahe madhambi yahao. Mtrume hamba ukana, la, hwenda ngapvwadjo uzalwa mna mwana harumwa ye ntsi inu hawo mu mdji unu, yambe la ilaha illa Allah, ya amini Mnyezi Mngu. Harumwa riwaya ndrwadjina, Mtrume hamba ukana, Mtrume halema ndza hamba ukana, اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. Bo Mnyezi Mngu, samihi ye kaumu yahangu, ba kwatsudjuwa. Samihi ye kaumu yahangu, ba kwatsurenda, kwatsudjuwa. Samihi ye kaumu yahangu, bo Mtrume. Samihi ye kaumu yahangu, bo Mnyezi Mngu, be kaumu yahangu kwatsurenda, kwatsudjuwa izo ikao ndo wafanyao. Zinu ikao ndo wazifanyao, ngwazifanyao ha ujinga, sha kwatsuzifanya ha maarifa, kwatsuzifanya, yaani ha maarifa ikao ndo walo nao, sha ngwazifanyao ha ujinga. Haizo bo Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala wasamihi. Pvo rawaswili hata yapvo, ngamdjo mnikani kado ya mna histoire mwema, ikao ye histoire iyo iladhimishiwa, surtout ndanyi wadzadze no wanashe hatru ikao nyi, alhamdulillah. Bismillah. Bismillah. Ngamdjo profiter harumwa occasion inu, nimnikeni mna histoire, ikao mna histoire uwo, ngamtamaniyo owadzadze ikao wahane habitude wadosoma surati Yasin haina tasi. Ngasina wadzadze hatru, ngasina na mashabab, ngasina na wananyasi, masha Allah, wahane habitude ya ukana wedju hapvo tasi, wo usoma surati Yasin. Bimaana wo usoma surati Yasin, wo usoma dawono wana, wasomo dawono wanaume, wasomo dawono wana, masha Allah, haina tasi, wo usoma surati Yasin. Du coup, harumwa surati Yasin, ngapvo histoire tellement magnifique, yaladhimishiwa, risome ridjuwe, o wakati ikao ndo ridjoka usoma surati Yasin, pvo tasi ho dahoni ndasi no wana, rido sentir amour iyo, rido sentir ye amour iyo, no sentir ye ladha iyo, wakati ikao ndo risomao. Mratibu wo mswahafu, ngusomo surati Yasin, raha yedja renda, raha yedja goûter ye ladha iyo, raha yedja goûter ye amour iyo, raha yedja goûter, yaani, ye ladha yahe histoire iyo, haukana iyo histoire tellement magnifique, histoire tellement très importante, histoire ikao ngedjo hunika goût, ngedjo huzidisha, uke mndru wa usoma ye sura woyi ha windji. Harumwa surati Yasin, harumwa le kifu la 19, le verset surati Yasin, ye kiswa yandisa harumwa le verset 19. Verset 19, harumwa surati Yasin. Harumwa verset 19, waswili harumwa ye verset 27. Ça commence, l'histoire commence de harumwa ye verset 19 jusqu'à le verset 27. Ye histoire yandisa yapvo. Mnyezi Mngu ngurambiyo, au Mnyezi Mngu ngwambiyo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ya ukana, harumwa ye Bani Israil, Mnyezi Mngu haka upveha mitrume. Ye Bani Israil, ye Bani Israil, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala haka upveha mitrume mili, miraru, mine. Pvanu sisi, yaani, ze umma za mwiso zinu, ndo pvwaka wadopveha mtrume mdzima. Sha ze umma zapvira, wao waka maduri swafi, wao waka maduri, wao waka matêtu. Haizo Mnyezi Mngu, haina wakati yapveha mtrume, ya ulwaya watsodo uwe mitrume. Bani Israila, ye hazi wakaniyo watsodo uwe mitrume. Haina wakati wapveshwa mtrume, wotso muua. Bali ngapvo mtrume, yaani, hata harumwa histoire yahe mitrume, rambilwa ukana ngapvo mtrume, ikao ye mtrume uwo, yaani ye kaumu yahao watsorenga msimanyo, wamkaza harumwa mri, yaani nde kaumu yahao watsorenga msimanyo, wamkaza harumwa mri, yaani, wawandisa harumwa she hitswa, wamunguwa parti mbili, wende wamlatsa. Yaani mtrume yapvehwa harumwa Bani Israil, ye kaumu yahao, watsorenga msimanyo, watsorenga msimanyo, wende, yaani wandisa dja wamcoupe deux parties, hama mdru nguo shovro. Hama mdru unguo shovro, ye Bani Israil. Du coup, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, haka udopveha mitrume mindji mindji, holiho mitrume itsodo ulwa, watsodo uwe mitrume yahao, haina wakati wapveshwa mitrume, watsodo iuwa. Du coup, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, haka udopveha mitrume mili, miraru, mine, haina wakati wapvehwa, wa ulwaya yatsodo pveha. Djiko, wapvehwa mitrume mili harumwa ye Bani Israil. Ye mitrume iyo, yandiso paro wanadamu ye kaumu, wadje waamini Mnyezi Mungu. Eza djiri hindri. Waparisa mdru ikao ye mdru wo ye uparwa Habibu Najjar. Habib an-Najjar. Habibu Najjar. Habib an-Najjar. Na mwandzihe yapvo, na mdru note, mana ika mdru nge harumwa darasa, nge harumwa darasa, mdru kana mna stylo mdru ado note. Parce que yinu, ye hadisi yinu mkinishiha wende wambiye o wana. O wana ika ngamsomo surati Yasini pvo tasi, ngodjo renga 5 minutes, ufanye mna commentaire, weleze o wana, hein, weleze ukana pvanu harumwa surati Yasin, il y a une histoire tellement magnifique, hein, qui commence depuis le verset 19 jusqu'à le verset 27. Et la personne concernée dans cette histoire, il s'appelle Habib Najjar. Donc, les enfants, ils vont commencer à apprendre. Hein? De namna iyo, l'éducation, c'est comme ça. Donc, mdzadze eka ngosomo surati Yasin pvo tasi ndawe no wana, renga mna quelques minutes, hein, en français, weleze o wana l'histoire, comment ça se fait, et cetera. Du coup, les enfants, ils auront l'amour, hein, ngwadjo hundra ye amour ne courage ya usoma ye Qur'ani, na handza ye ze sura zinu, et cetera. Donc, wakaya, yani, mdru yado hambwa Habibu Najjar. Habibu Najjar uwo, wo hakaya mdru yakana personnalité, harimwa ye kaumu yahahe. Bimaana, wo mdru ikao eka harongowa, harimwa ye kaumu yahahe, yani, wakahushiliwa nda wala wandru wadzima ye kikomori, notable wa ada, ha? Notable wa ada, eka hende hahimo msirini harongowa, yezi, piya wandru tsoziya. Donc, Habibu Najjar woyi, hakana, yani, hakana voix, ayi bimaana hakana personnalité ya kinotable, harimwa mdji eka harongowa wandru wakahumwishiliya. Mais du coup, Habibu Najjar wakati yadjiliwa ne mitrume yinu, yo mili, adjiliwa ne mitrume mili, ye mitrume yinu, wadja wamwambiya, wamweleza ye dini, wamweleza Mnyezi Mungu, haamini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Donc, Mnyezi Mungu handiso, وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. Mnyezi Mungu ngwambo harimwa surati Yasin, وجاء من أقصى المدينة رجل، وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. Pvwadja mdru hosoni mwo mdji, ikao ndo mdji yakaya woyi Habibu Najari, ikao ndo uvumbulwa harimwa hindri, harimwa ye histoire yinu, basi ngwambo ukana قال يا قوم, ngwambiyo communauté yahahe, ngwambiyo wandru wa mdji, ikao ndo waliyo harimwa mdji ikao ndo yaenshiyo, قال يا قوم اتبعوا المرسلين, hamba kamkaradhi, mwarantso uguguru, mwaishiliye izo ikao nde mitrume yinu wadja nizo. Yani, Mnyezi Mungu ngwandiso yokana, baada yasa yaamini Mnyezi Mungu, yaamini yahundre nuru yahe imani, kadjaziya yapvo, sha hende harimwa hindri, harimwa ula mdji yakana ye voix, hambiya wandru waho mdjini yaukana, قال يا قوم اتبعوا المرسلين, ye nyinyi bo kaum, ye nyinyi bo communauté, ye nyinyi bo wandru wa mdji, kamkaradhi, mwana la shetwani, mwadunga yeza dja ne mitrume yinu, basi nde zilo na kheri nanyi. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. اتبعوا, namdunge. Imaana اتبعوا iho udunga. اتبع، تبعت فلانا, tsidungu fulani. اتبعت أحمد, ayi bimaana tsidungu Ahmad, yani ye kilugha. Haizo, Habibu Najjar ngwambo ukana, اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. Namdunge, اتبعوا, namwishiliye, من لا يسألكم أجرا. Hauka mitrume yinu kwatsumuzisani mapesa. Kwatsi pvanu ndo mumkana namwamini Mnyezi Mungu, namrinike mapesa, namrinike kadha. Bale maulama wambo ukana, haina mdru, haina mwalimu, haina mwalimu. Ikawe mwalimu uwo, nguparwa ndo wadjo ho Mnyezi Mungu. Sha ngutsodo ambia wandru yaukana, namnike riali randzi nimweshelezeni Mungu. Wo raha kadjatimi ye qualité ya kimwalimu, hauka mwalimu, woye utekeleze risala, pvatsina kana ngulindo yado nikwa mna riali, ho dingoni. Haizo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambia ukana, Habibu Najari woyi, ngwambiyo kaumu yahahe yaukana, اتبعوا من لا يسألكم أجرا. Kamkaradhi mwadunga watrume wanu, ukana emitrume yinu, kwatsumuzisani mali, أجرا ya umali. Kwatsumuzisani mataka, kwatsumuzisani mali. Ha? وهم مهتدون, na wanu ngwao harimwa endziya ya nyongoha. O watrume wanu, ngwariparao ridje harimwa endziya ya nyongoha, harimwa endziya ikao ketsina ntrontro, harimwa endziya ikao ketsina ziba, ikao ngedjo uribaliya e destination iripvehe ndahu, iripvehe mbepvoni. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. Imagine, enda angalie hikma, ne idéologie, yaani ne science yakana Habib. Weyi kadjakana doctorat Habibu Najari, weyi kadjakana master, weyi kadjakana, ha? Hakana yendeni, hakana diplôme ya akili. Hakana akili yaka ufanya hazi. Hakana akili yaka ufanya hazi. Hakana akili yaka hwelewa. Haeleziwa, haelewa, hatriya ndziani. Halafu ngwonese ukana, وما لي لا أعبد الذي فطرني. Namnadje mimi Habibu Najari, namnadje mimi nadjo rantsi ye occasion, hodunga ye Mnyezi Mungu ikao, الذي فطرني, ikao ndo yaniumba, yani créé. Mnyezi Mungu ikao ndo yani créé. الذي فطرني, wale ikao ndo yaniumba, yani créé. Ha? وإليه ترجعون, no hahe dju Mnyezi Mungu ndo ndjo konredje. Namnadje mimi, ye akili nilo nayo, ha? Nitsudjo dunga ye Mnyezi Mungu ikao ndo yaniumba, yani créé, yanipveha duniani hunu, وإليه ترجعون, no hahe dju ndo nredjeyo jalla jalalu. Yaani ketsi maakula, ketsi logique, ya ukana nrentsi ye occasion, ike kandungu ye Mnyezi Mungu ikao ndo yaniumba, ikao ye Mnyezi Mungu uwo, وإليه ترجعون, o hahe dju yu ndo nredjeyo, o hahe dju ndo ndjoka uredjeyi. Nende yanuzise izo ikao ndo nafanya. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. Basi ngwambo ukana أأتخذ من دونه آلهة. Ye badala ya ukana ngamrengao waungu. Yaani, أأتخذ من دونه آلهة. Ngamrengo waungu mrentsi Mungu. Yaani, ngamtsunguo maswinamu na waungu wandrwadji. Ha? أأتخذ من دونه آلهة. Ye ngamrentsiyo Mungu. Ha? Mrenge waungu wandrwadji. Ikao waungu wao. Ha? إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا. Eka Mnyezi Mungu ngwandzo yamrendeni, ngwandzo yampiliseni. Eka Mnyezi Mungu ngwandzo yamdhuruni, kwana ushinda wamsoveni. Ah, ngurudiya wa poser question. Habibu Najari, ngurudiya wa poser question ye communauté yahao. Ngwambiyo ukana أأتخذ من دونه آلهة. Ye Mnyezi Mungu ikao ndo yariumba, ikao hahe dju ndo ridjoka uredjeyi. Ngamtsunguwao mfaume mndrwadjine, ngamtsunguwao Mungu mndrwadjine muabudi, ngamtsunguwao Mungu mndrwadjine mumuabudi. Ha? Mrentsi Mnyezi Mungu ikao, eka ngwandzo yamdhuruni, ngwandzo yampiliseni, eka mweriyani uwade, kapvatsi ye maswinamu yao kana ushinda yamboneseni. Eka Mnyezi Mungu hapveha uwade, kapvatsi mndru djo shinda yautowe. Eka hapveha souffrance, kapvatsi mndru djo shinda yautowe. E, ngiyo maakula, ngiyo logique ya ukana mrentsi ye Mnyezi Mungu uwo, ha? ولا ينقذون, ne maswanamu yao ne waungu wa ndrabo wao ukao ndo mwaamini Mungu wao, kwana ushinda wamokoweni, kwana ushinda wamtoweni harimwa ze souffrance izo. Kwana ushinda wamtoweni harimwa ze souffrance izo. Baada ya timiziyo, imagine mndru mwendza akili. Baada ya weleze logique, ya weleze za kheri, basi Habibu Najari ngwambo ukana, إني إذا لفي ضلال مبين. Hakika ngamdjoka miongoni mwa wandru wapoteya. E fasira yapvo, yaani harimwa ye axe, c'est-à-dire, yaani ye sens inverse, ayi bimaana mimi eka tsi ndo dunga ye logique yahanyu iyo, eka tsi ndo dunga ye version yahanyu iyo, ya ukana nrentsi ole ikao ndo yaniumba, nirentsi ole ikao ndo yani créer, nirentsi nende naabudiye maswinamu, ikao ye maswinamu yao, kwana ushinda yanike unono, kana ushinda yanruzukiye, kana ushinda nifanye ndrongoo, hakika yapvo tsipoteya. إني إذا لفي ضلال مبين. Hakika, eka tsindjiya harimwa e voie iyo, hakika yapvo tsipoteya mpote wenda mno. إني, mimi, إذا لفي ضلال مبين. Hakika yapvo tsipoteya mpote wenda mno. Wakati hindri, wakati ndjo rantsi ye Mnyezi Mungu ikao ndo yaniabudiya. Hakika, wakati ikao ndo ndjo rantsi ye Mnyezi Mungu ikao ndo yaniumba. Ikao ohahe dju ndo ndjoka uredjeyi. Ha? Nidje nende nado abudiya maswinamu, nende nado abudiya statue, niabudiya waungu ikao kwana ushinda waniheze, wala kwana ushinda wanizise, yapvo kweli ngedjo hundra ukana tsipoteya mpoteo wenda mno. Baada yapvo yaonesa ye makalima yao, imagine. Nge harimwa mdji, ikao mdji wo kapvatsi mndru ya amini Mungu, kapvatsi mndru ulo na imani, kapvatsi mndru ulo na Mungu. Eza djiri hindri, Habibu Najjar wakati ula hamba ukana, إني, hakika mimi, آمنت بربكم فاسمعون. Mimi Habibu Najjari nimwambiyaoni izo, nimsomesa, nimwambiyaoni ze ndrongoo izo, إني آمنت بربكم فاسمعون. Mimi tsisa tsiamini ye Mnyezi Mungu ikao ndo nimvumbuliyao ni wo wapvasa inu. Ye Mnyezi Mungu ikao ndo yaniumba. Ye Mnyezi Mungu ikao ndo yaniumba. Ikao hahe dju ndo ndjoka uredjei. Mnyezi Mungu ikao, eka tsi ndo mrantsi, nende naabudiye mndrwadji itso tsi ndaye, ngamdjoka mengoni mwa wandru wapoteya, no wandru wala hasara. Ye Mnyezi Mungu wo nimvumbuliyao ni wo, إني آمنت بربكم فاسمعون. Ye Mnyezi Mungu ikao ndo nimwambiyao ni wo, إني, mimi, آمنت, tsiamini, بربكم, hosoni mwe mfomi uwo, ye Mnyezi Mungu wo, فاسمعون. Namwishiliye. Namwishiliye mdunge, yaani Mnyezi Mungu ikao ndo nimhadisizao ni wo, nimvumbuliyao ni wo, wo nde ndri, wo nde Mnyezi Mungu namuamini, basi namwishiye mnyekeye mwelewe. Basi o wakati yambe makalima yao, ye kaumu yahao wakati ula idjuha. Ye Bani Israila harumwa urenda nayi. Bani Israila harumwa urenda nayi. Bani Israila harumwa urenda nayi. La ilaha illallah. O wakati ula ye kaumu yahao idjuha, o wakati ula wamreme hata, wamfuduwa hata, wambiha hata, wambiha hata. Yaani kwadja msaza. Wola hadjusu briquet hamreme, wola hamdome. Yaani watsomtsanganya hamwedja harumwa ndaru ndzima. Wamfufuwa pvala hata. Basi o wakati ye roho ilawao, wakati ye kaumu yahao, o wakati ye communauté ila wambiha hata yafao, basi o wakati ye roho yendo yalawe, Mnyezi Mungu amwambiya ukana, قيل ادخل الجنة. Pvala ndo wakati yafao, Mnyezi Mungu amwambiya kabla raha yedjafa, قيل ادخل الجنة, pveza baada usahufu harumwa iman, baada usahufu harumwa initiative. Tellement pur, ha, wafa harumwa voie yahe iman, قيل ادخل الجنة. Hambilwa ukana bo mze, déjà husa huréussi. Déjà husa huréussi. Déjà husa huvuzu. قيل ادخل الجنة. Hambilwa pveza undjiye mbepvoni. Basi wakati yambilwa ndjiye mbepvoni, ye hamba hindri? Wakati yambilwa yandjiye mbepvoni, baada yafa harumwa ye iman, baada yafa harumwa ye iman, yambilwa ndjiye mbepvoni, ye Habibu Najjar hamba hindri? Hamba ukana, قال يا ليت قومي يعلمون. قال يا ليت قومي يعلمون. Maskini eka pvale kaumu yahangu wakaudjuwa. يا ليت قومي يعلمون. يا ليت قومي يعلمون. Ye maskini nge kaumu yahangu wakaurenda, wakaudjuwa. يا ليت قومي يعلمون. Ye maskini eka midjindru inu wakaudjuwa. Wakaudjuwa ndrongo hindri? بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. Ye maskini nge kaumu yinu wakaudjuwa. Eka wanama wanu wakaudjuwa, yaani, e namna Mnyezi Mungu yanighufiriliye madhambi. بما غفر لي ربي. E namna ikao ndo Mnyezi Mungu yana accueil. E namna Mnyezi Mungu yansamihe madhambi. وجعلني من المكرمين. Yanidjaaliya mongoni mwa wandru watukufu. Imagine ye histoire iyo. Yapvo randzi leo, eka ngosomo Surat Yasin, essaye udo partager ye mna histoire woyi, ili urende, ili pvwake ye hindri, pvwake gu, pvwake na courage, o wakati udjoka usoma Surat Yasin, ha, udo sente, udo elezo wana, ye mna gu woyi ne histoire inu, ikao histoire ndjema kabisa kabisa, yahe mwanadamu woyi, hauka pvanu ye sujet, bofu, sha umbe se u changer sujet, karidja changer sujet. Hauka ngasi harumwa ye sujet ya patience, ne namna ya ugérer ze épreuves. Ye sujet yahatru, la patience et comment on gère les épreuves. Nde namna yabidi rigérer ze épreuves, ye mashaka, ye si uzigérer namnadje. Eka mndru ahundrwa ni problème, ngebidi agérer namnadje, haizo ye kiswa yinu, ketsi hors sujet, parce que ngerelezao, e namna ya upatienter, ne namna ya ugérer ze épreuves, ya ukana ngapvo ndrongo zindji, ikao zo udjiri, o wakati ikao, izo uhundra mwanadamu. Ribakisha na hadithi ndraru, ze hadithi ndraru izo, ndo ridjo utimizi ye leçon yahatru. Eka 19 heures indjia na mnandzishe yapvo ntsina saya, eka 19 heures indjia na mneshelezi ze mnandzishe yapvo, ntsidjo continuer ridjo rater magharibi, hauka nga hosoma inu ndjema, sha ketsubidi ridjo rater ze swala, wandru watsidunge darasa hata wandru warater ze swala, haizo eka 19 heures ngendo yandjie, ngamdjo uneshelezi za yapvo, ili ridjo djwarizie, mana ngaridjo uzia 19 heures 5, ili ritsidjo rater ye swala, haukana hosoma yo muhimu, sha ye swala tsena ngiyo muhimu, wandru neshelezi eka 19 heures indjia, nitsidjo dja tsishiliza, ridjo rater ye swala. Ngarendao harimwa ze hadithi, Ikao ze hadithi zinu, ngazirisomesao e namna ya ugérer ze épreuve, ne namna ya ugérer ze mashakil, ne namna ya ugérer ze problème itsokao yontsi. Harumwa hadithi yarengwa ni Abi Hurairata, رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم. Harumwa hadithi yasaya, yarengwa ni Abi Hurairata رضي الله تعالى عنه, ngurambia ukana: ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه. Harumwa hadithi inu, Mtrume صلى الله عليه وسلم ngurambia ukana: ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه. Harumwa hadithi inu, Mtrume ngurambia ukana haina mwanadamu, ikao e mwanadamu wo ngena problème, ayi bimaana ngupasi harumwa épreuve difficile, nge mwade. Haukana uwade yo épreuve, ha? Yaani yo mongoni mwa ze ndrongoo ndziro, nge mwade. Ngena problème, ngena mashaka. Yaani haina problème ya maesha yalo nayo. Basi reka hamu, reka haina problème ndziro yalo nayo. Basi eka hasubiri harumwa ye problème yalo nayo iyo, basi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye humsamihi ye madhambi yakanao yontsi pia. Haina mndru ikao ndo yarenda, yahundrwa ni problème, au yahundrwa ni mashaka itsokao yontsi, yasubiri harumwa ye mashaka ikao ndo yamhundra, illa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye urenda, ye humsamihi, ye humtowa, au ye humsamihi ye madhambi ikao yo ukanayo yontsi, yontsi pia. Ye hadithi ya mwiso, au ye hadithi ya pvili, kabla raha redja timizi ye hadithi ya mwiso, ngaronesao ye hadithi muhimu ikao ye hadithi inu, mengoni mwa ze hadithi ikao iladhimishiwa haina mdzadze yazishiliye, haina mdzadze yazelewe, haina mdzadze yashinde yazidjuwe, hauka zinu zo udjiliya wadzadze wendji, zo udjiliya wanadamu wendji. Harumwa hadithi yarengwa ni Imamu Muslim, Imamu Muslim harenge hadithi ngurambio ya ukana: مات ابن لأبي طلحة. Pvwaka swahaba, ikao e swahaba uwo yo uparwa Abi Talha. E swahaba uwo, le dzina lahahe yo uparwa Abi Talha. Basi Abu Talha woyi hakana mwana, e mwana uwo haka mwade. Swahaba, e swahaba uwo le dzina lahahe yo uparwa Abi Talha. Haizo Abi Talha woyi, au Abu Talha woyi, hakana mwana, e mwana haka mwade, e mwana haremwa ni wade, wakati ula e mwana uwo, baada yaka mwade, ye mbaba haroha hende msafara, hende harimwa commerce, hende hazini, o wakati ikao ndo yarenda yaredjei, wakati ikao ndo yaredjei ho dahoni, hadja hauzise mdrumshe. E mdrumshe wahe yo uparwa Ummu Sulaim. E mdrumshe yo uparwa Ummu Sulaim. Basi ye mdrumme harantsi ye ndri, harantsi ye mdrumshe, harantsi ye mdrumshe ne mwana, e mwana haka mwade. E mdrumme haroha hende hazini, o wakati yahadja. Amma kabla, yaani mdrumme hwenda hazini, ye mwana hazidi o wade hata e mwana hafu. Ye mwana hafu, o wakati mdrumme henda hazini, ye mwana hafu. Na msome be hadisi inu ngerongozao wanawashe, e hadisi inu ngeonesao e namna yalazimishiwa ye mdrumshe ya gérer ze soucis, ya gérer ze taabu, ya gérer ne ze épreuves mbali na mbali, ikao zo udjiriya baina hahe ne mdrumme hahe, et cetera. Haizo, Abu Talha hende hazini, baada Abu Talha yenda hazini, yarantsi ye mwana yaka mwade nde ne mdrumshe wahahe, ye mwana hafu, na pvala mbaba nge hazini. Basi wakati ye mwana yahafa, ye mdrumshe hambiye majirani, hambiye wandru wa daho ya ukana: Mi na nganimwambiyoni, ntsutsaha pvwake mdru yambiye mdrumme wahangu ya ukana ye mdrumshe e mwana hafu. Mimi personnellement, ndo ndjoka hudja nimwambiye ye mdrumme wahangu eza djiri. Amma nyinyi, pvwatsike mdru udjwamba ndrongo, pvwatsike mdru udjwambiya ye mdrumme wahangu ya ukana ye mwana hafu. Pvwatsike mdru udjwambiya ye mdrumme wahangu ya ukana ye mwana hafu. E mwana hafu, yapvo namrentsi, eke mdrumme wahangu halawa hazini, mimi personnellement, ndo ndjoka hudja nimweleze ye mdrumme wahangu eza djiri. E mdrumme halawa Halawa hazini, wakati yahadja hauzise mdrumshe, hamuzisa kana bo she, epvala ola mwana ngedje. Na bo Abu Talha, ye mbaba, ye mwana waka umwandza hata no basi. Yaani mbaba haka handze mwana uwo hata daraja za utosha. Baada yapvo, ye mbaba hauzisa emdrumshe wahe, ye mwana yakamwade, yaani mwana ngedje apvasa yo. Ye mwana hapvono mbapvi, ye mwana ngedje. Ye mdzadze amba ukana halala harumwa ruku ika, halala harumwa ruku ika ukana udjuha. Ntsuamini ukana ngodjuha. Hamba kana hasiuha, nani, harumwa ni ruku, hasiuha, harumwa, yaani harumwa ruku ikao ntsuamini ukana ngudjodjuha apvasa inu. Yaani o mahala yalala, ntsuamini ukana ngudjodjuha. Pvahe mbaba haelewa ya ukana, yapvo djokira ukana hasiuha, ya imimana hasiuha swafi, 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 yapvo mpaka maudu yapvo yadjolamuha, sha kadjalala harumwa ruku ya ukana ngudjoka ulamuha apvasa, mwana ulo mwade yasiuha, yapvo haelewa ukana pvo mkinisha ya homodjuha, sha kadjaelewa ukana pvale mwana hafu. Eza djirindi. Enda angalie mwanamshe mwendza imani. Enda angalie mwanamshe mwendza imani. Mwanamshe wa ulona imani, eke mdrume halawa hazini, ye kado mkaziza ze problème. Ngapvo wanawashe, ikao ye haza hao, hata mdrume yadjo ulawa hazini, ye kala ukaza problème. E pvanu, kudjabalea kudjapvira ushindwe ni wafanya ze kursu. E pvanu kadha, hata mdrume yadjo djo dahoni, mashakili baya, mashaka. Yaani, wandru washe wongwao. Na hata wanazioni wamba ukana, لا تنكح من النساء سبع. Wandru washe mfukare, mdru kawalolo. Hauka wandru washe mfukare wao, wao mashaka marufu. لا تنكح من النساء سبع. Mdru kalolo wanawashe mfukare, wao mdru kawalolo. Mana wao tsota mdru harumwa taabu. Wao kwalawa taabu na mashaka. Wanawashe mfukare mdru kawalolo. Basi mongoni mwao, nde mwanamshe ikao, yaani, ashukuk, nde mwanamshe ikao, haina wakati mdrume yalawa hazini, ye kalawa problème.